Hello, a very good afternoon once again. Tashi angabaji tesüngmangtsü sempet tajung rongnung ka lir. Meraket keta tasüita tejakleni kümküm kümküma adur külen amenbaji tebur tajung rongnung ka lir. Aori tasü mitner asü, mesüra tebur tajung kümküm kümkümaji meliner. Kanga ratadar, tang nungi tenzüka, onok dang, aji tepelenshiba ka sayudaktsüner ta asüba comperes temi aser agim officials na meyokteper iba sangdongji sangdonger, pela shishia agizükang mapa kümjangma. Thank you. Oi! Kanga pelar. Tanü alima tzümepong tensa, den külemi minute kunda shia, ainba aser melenshiba putu mapang ka nung, Aoli tsükong trok sangar den külemi, Chila Town aser Yimtsüng unit tem balala nungi, mera taket kaketshirtem, aküm taket tetushi yimsüsür aser lenirtem, lensayur saburtem aser ajak asoshi akümdong tajung tebututi, nenok koi naka asen Aortem süngsashidi ta tangatetba tajung bener rokortibuba Agim Lokti Mungdang shisa lemsabang workshop sentong nung adentsü iba tebur tajung kar yimdak mungdang ki arutetuko. Nenok ajak Agim tenüng nung pelashisa agizüker. Iba temoatsü tulu asoshi tajung aser tulusang asen kümtetdakba Tsüngrem tenüng maneni dang sangti. I, on behalf of the Ao Students' Conference, cordially welcome one and all to this 68th AKM General Conference workshop program here at Khar Village, a magnificent, scenic, beautiful, and a lovable village indeed. Hope and pray that all of us will have a wonderful and a memorable time over here in this conference, basing on the theme, Reinvigorate. Tanü iba session ya 1 baji nung ila lir, asenok tera menur tenzüker, amanger 6 baji tashi nungbo atemtsü merangtsü. Tashi bilema lükdak lüktsüner kechiba sürbang workshop tetezü yanglushiba jaga ka dang ajar ya. Tashi mapangji atsülanger talanga aotsü akok, saka metsüwi dang mendaktsüner. Yangi, tanü, kü tenüng Mozena Aier lir, aser tanü ni iba sentong ya lenitsü, aser yamaji onira ni agitsü ta shisema atar, ni ya Dimapur nungi aser Mopungchuket nunger lir. Taji tamasa shisemer. Yangi tanü asenok sentong kaken kaken ta agiyonga aodang Tsüngrem teyari melenra asenok ajak amajok asütsü. Anungji Tsüngrem teyari temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Reverend Doctor A. Wati Jamir, Mission Coordinator, Khar Baptist Arogo, tang yangi atuagi ajak atema sarasademtsütsü mepishir. Asenok ajak tenük kamur, temulungjang nung sarasadema tadang, ni ola adoka sarasademer. Temeshi, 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 tesüngmangtsü Kibur Tsüngrem. Iba tebur tajung ni kongtsütsü. Nai onok nem, ano, iba senti mapang tajung benarutsüba asoshi, tamasa ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Ne tsüngdang sarasadema ataba ama, yasüng nungi, tesüngmangtsü, temoatsü takokba nung, iba sentong mungdaktsüba asoshi, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Oba Tsüngrem, tang onoki ne tsüngdang sarasadema yanglua akaba sentong, shisa lemsabang, rongsen, tajangzük, luyim nung, yaritepba asoshi, koma süngsa shitsüla, onük dak ajemdaker, ozü lenir asem tashi agi, onük balala bener arudang, tesentepertem ajak temoatsü angutsü mechi, nelartem, ne tenzükertem, ozü lenirtem Kibuba nai ajungketa amshiang. Tangazükba dang masü saka, taküm nung, lokti nung, lenmang balala nung onoki inyak aotettsüsa, tangatetba, teratetba, shisatsü meshia. Tang nungi tenzüker iba sentong ajunga, nüka nung bendanga agüja sarasademer, sentsüwangshi tetiuba, ne meyongsang. Amen. Tenzüker dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Sentong dangi arudi, tang Nagaland Legislature tem rongnung, tanubutiba rongnung ka, saka alima terenlok nung anitsü asoshi, shisatsü nükla aser mangdang tulu aliba, takotet nübu, metenser legislature rongnung asoajen aser tebur tajungtiba nübu ka. Iba den külemi, asen kar nungertemi moa anükabang tajung ka. One of the youngest dynamic, potential, vibrant, and maybe unopposedly one of the most handsome amongst the legislatures. Wabong Inatiba, Honorable Advisor, Industries and Commerce, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship. Tang, tayongzükba o jembitsü mapang lapoktsür. Wabong Imnatiba, Advisor, Government of Nagaland, tayongzükba o metenzükdang, AKM, kar kaketshir telongjem aser kar yimteni arua atenba tepela tamaitsü sayuner. Temeim menden, temeim Ao Kaketshir Mungdang ketdangpur pioneer, rokor tibuba Ao Kaketshir Mungdang dak sendakba nung committee balalatem, kü aküm tetushi asen kar Kosasanger putu menden. Aser iba kübok Nagalima nung yimsüsür Doctor Longrinüken, Honorable Advisor, pioneer, kar nunger sorkar mapa nung aser lokti balala arogo nung lenir tajungtem aser nütsüng nübu tajungtem, aser Aoli sanger watsü wapong tajungtem, koika tanü yangi külem sentong nung shilem agitsü asoshi aita mena lir. Nenok ajak dangi, ni aser ozü kibongi küm tasen salem aser Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Asenok Aolima, Aor lokti tentet, Ao sobaliba ajaki kanga dang meima temulung nung teti ayuba kin lokti tentet nütsüng nübutem lir. 1872 nung Reverend Doctor E. W. Clark, Molungkimong, Aolima nung tetsüng ajemoker, Christian yimsü tamangba asenok dangi aruba joko tanaki asenok yaji kodang reprangdang lir, küm 148buba taküm pa ya jajar litsü. Tamangba nung aser arogo iba jenjang nungji tanü asenok lir. Aser asenok Nagaland statehood ngur külen taoba December 1 nüto 2019 nung statehood mungugo, 57buba. Aser Asenok liyonga arudang, tanü asenok Aor jenjang kechi nung noktaka lir? Asenok tangatetba, asenok discussion, asenok deliberation, aser asenok mangdang koba tashi nung yur, jaja, jembishina, mungdang mungjia mungteper. Kanga dang serious. Asenoki meyipa reprangdangrabang asenok tatsütiba agi ni example ka dang bener aruner. America nunger jokola British nunger monarch kübok, kingdom kübok, iba yimsüsüba kübok nungi independence angubaji 1772 küm angu. Aser America civilization ji arudar. Iba nungi tenzüka. Yes, intellectuals sasep nung ancient civilization, koba historical document tem reprangdangdir, mesüra modern civilization itemji aji ni details nung argument tem alir item nangji mejembir saka iba nungi aruba. Asenok India nungera 1947 nung aji nüchi süngur külen joko British nunger yimsüsüba kübok masü pei sasa lia aruba asenok statehood anguba tenemsür tenet amungba tashi aji ken kodang meyipa reprangdangdir. Asenok tangar civilization denji kodang apitepdangdir asenok talangka pila lir. Saka joko alima nung revolution aika adok nungji, industrial revolutions nungi odang revolution process balala arudang, digital revolution arudang, asenoki kechi angur, kechi angashir, smartphone tashi nung joko alima asenok ket nung yura lidang, sobaliba ajakji joko asenok dangi tongjima arua, tangar sobaliba global civilization ka create sür, global culture ka create sür, Western civilization jagi, Western culture jagi, asenoka kanga dang amoksüba joko iba nung aji asenok thinking ja, lifestyle ja, ajakji iba influence nung lir. Saka tanü kodang meyipa reprangdangdir ano history aser tang tashi nung alimatem arubaji kodang reprangdangdir, tatishitsü agi Africa country ta südi. Africa nungertema parnok colonial kübok liasü aser parnoka country country küma wor külen colonial structure, social structure, governmental structure, yimsüsürtem, farm tululu yua, soldiertem yua, item ajak to angazükba to lir. Saka yimya tamajung tashidak aika Africa küm lima kawa lir, par sobaliba, tangar sobaliba yimsüsüba kübok arudang, aser parnoki tangji aji adjust mesüteter. Okronger, mafia operate asüba, government-a haoda mali, gangster tem adokba, society balance mesüdi. Kasa British nunger yimsüsüba kübok liasü, saka independence balala balala ngutepa aodang, alima nung kar tejakleni aoba kar tashidak bener aji tanü tashi okrongtepa aliba, civil war aliba. Asenoka British nungeri bener aotsüba sobaliba aika India lima nung, Naga lima nung asenoki benshidar. Aser tanü tashi asenok Aortema asenoki Aor sobaliba jia wazüka yua asenoka liyonga arudar. Mesüra sobalia odar. Saka asenoka koba jenjang ka nung lir. Japan nunger, Korean nunger sürbang, sobaliba shitak wazüka yur, saka modernity ba tua shitaksa alima tejakleni bener aor. Japan, Korea, tejakleni aoba, mesüra sobaliba junga wazüka yutetba. Asenok iba tension ka nungji tanü asen society ji lidar. Ano külen asenokbo Naga nationalism, Naga nunger nüchiso bushiba, iba indanga jagi asenok kangshia küm aika arur. Iba tendak ka nung Aortem mangdang koma yangludar, challenge asenoki koda agir. Tamangba arogo yimsü asenok mezüng iba denji külemi education aru nungji pioneer district ta shi ngua. Asenok toklaksür Naga society, Nagaland state nung asenoki anir odar. Iba mapang arogo jenjanga koba tashi lir. Asenoki asen society koda angatet aser arogo tangatetba ja kechi. We are constantly under the influence of Western culture, ta ser asenok ano white theology jagi influence sa lir. Sentep ki ya, tang süa alibatem ama ya mesüra bang sentep ki amai mebilemer asenoki. Kechiba ta süra bang, temesüng nunger lima nung sentep ki amai sa lir. Laishiba tetiyubabo mali. Sa sentep ki tajung tulua süakar. Parnokbo, parnok economy, parnok rongsen agi kechi melar iba indang jenjang nungji iba sentep kiji aser. Aser iba yari department balala lapok yonga aoba. Activities balala aoba, arogo activities, arogo department balala aoba ji aji, par rongsen agi support sütetba programming yanglua aor. Asenok aji tarik dang ajizüker. Asen rongsen tua study masür. Economy study masür. Anungji sentep ki ka asütsü atema, senbo kecha maka sür, deacon ishikari senteper, crore 8, crore 10, crore 20 ta yanglur. Realistic masü aji. Iba jagi alimaji tepseter aji. Iba jagi ajak nung effect südaktsür aji. Aser asenoki aji inyakerji, tangari aji ajizüker. Aser joko arogo paja alima structure ka nung dang aoba mapang ka. Tanü asen arogo tia, yangji asenok ajak sendaka lir. Aser itemji meyipa reprangshia, ano changes benarutsü lir bang. Aser koba agi arogoji laishiba tetuyuba nungi piladaktsür, koba right direction nung mui, tangari nang ajizüka aobatem lira bang itemji yanglushitsüba ja asenok lanur khuret lir. Tang asenok lanurtem, ano asenoki process of human civilization ka ken study südi. 1800 tashi nung America nung alu yimer, farmer, yimtsüng nung alir. Kodang percentage bang dang dir, you have to Google it. Ken Google sür bang danga. Because I'm not, ni aji repranga mali, saka 18th century tashi nung, koba percentage rural sector nung farmer tem liasü. Industrial Revolution aruba, joko tzü muluba nung tzü indang tashi adokba nungi joko item ajak to theory nung to formula to bener arua agi joko railway line aruba, industrial sector balala nung amshi tenzükba item revolution arur külen, tanem tanemi revolution arudang, yimtsüng nungi urbanization, industry balala nung unskilled labour tem adok tenzük. Saka nütsüng nüburtem to joko aika dang yangto paoker. Tanem tanemi aodangbo ano skilled labour tema arua toker. Aser timtibang yimtsüngtem ni sendener. Ta, tangar civilization ni kodang rangdir. Asenok yimtsüng nung alirtem, town chila balala nung migrate asübaji, statehood ngur külen, government itasen achitsü atema, department balala nung appointment ngua, district balala nung litepa yimtsüng toktsür arua agi, Kohima, Mokokchung, Dimapur balala nung litepa aoba. Yes, asenoka statehood ngur külen, Tuli lenden nung, NPPCL, Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited, joint venture between the Hindustan Paper Corporation aser Nagaland government na, Tuli Paper Mill a tenzük. Yangji nisung aika migrate sa employees sa adok. Sugar mill a tenzük. Yangji yimtsüng shia ni nisung aika dang senden. Saka tia magütsü, statehood ngur külen koba heavy industries tem asenok tenzük, item ajak toji oshibang aoa adoker. It is just alive in paper. Paper nung dang taküm lir dang ashi. Joko atangjiba la nungbo item ajak sa adoker. Saka item population temdo, Tsütikong nunga nisung to lidar, Dimapur nunga nisung to lidar, ano yimtsüng ni arua agi pa oka litepdar. Industry mali, micro, small, medium enterprises tem kecha mali. Asenok sobaliba nung aluyimtsüba indang, asen sobaliba jagi dang ashir, yangji dang asenok aru, anungji trade and business ya asenok dak ya mali. Anungji asenoki business ja inyaktsüba ja, tangar kolok menepa inyaktsü ja mashi. Tanü kar inyaka aliba ja, first generation entrepreneurs dang. Iba success level ja koba tashi lir. Tasünung item ajak arua nungdenbaji, Kohima, Dimapur, district headquarter balala nung nungdenbaji, joko liability ji state government dang arur. Excess appointment ata meteter. Highest salaried state ta ya. Government ita sena chirtem. State ajak rongnunga. Saka ano sama pai ani yokjang ta sendener. Yimtsüng shia nungi, MLA menden nung mena lirtem, ajak iba kuri jibener kazür. Iba kuri jibener government rana sür. Aor MLA terji iba kuri bener, Aor MLA ter ka Dimapur nungi Aor ka lir asünungji. Mokokchung district nung ter. Ajakji iba kuri jibener kazüba mapang ka. Asen Ao Kaketshir Mungdangi iba session ka ayongzükba ya. Tanü putu tensa nung kanga dang tapet issue koda, kanga relevant ta bilema program committee purtem danga kanga pelar. Asenok entrepreneurship ta sübaji oda nüngja kojaji atokba jagi dang tenshir dang ashi, ibaji tetezü asenoki junga angateta mali, mesüra item ya ano asenok atema oshi tasen ka ama dang lir. Saka kechi asütsüla, onok lanua school azüngbaji tsüraburi advice ya, mapa minyaknüra meranga züngang, parnok amai mekümnüra meranga züngang ta. Taji züngra ruba to süshi tajung dang semer kazüner südi mawa nung. Manual mapa nung tangshitsüba jaji tazünger mapa masü. Mazüngertem mapa. Anungji iba tesayuba nungji intet. Aser kasa tanü tashi iba tajung shiba ji alitsü. Anungji white collar job dang asenoki yimlar. Saka joko asenok tokong tashi ado adoker. Joko mangutsü. Employment ji joko unemployed. 2019 ni aji tanep kinang additional director ba Chidenba den kenjibidang status koba tashi nung lir, unemployment ta asünung, 80 to 83,000 unemployed youth register sa lir dang ya. Directorate of Employment nung. Tazünger külen zünger arua agi nungdener. Mazünger dropouts aser kasa nungdener. Ta aika nungtepter. Aser asenok ya kanga dang emotionally highly charged sa aliba society ka. Anungji tsüraburtem ya joko züngtemtsü lia küm ka liabo Delhi, Kolkata nung azüngertema, tebu na kodang kidang arutsü, tenen na kodang kidang arutsü ta, tangalen jaka balala nung explore sa ta süita sen a, ano rongsen a, Naga limai bener arutsübaji ajungshitsü melena kidang idang yaktami parudaktsüner. Tsürabur ya ibaji dang injection agütsür asünungji tanur ya menungra dang züngzükli dang kidangi aruner. Saka asenok infrastructure kecha mali. Asenoki bilemtsü government-i infrastructure create sütsü mali. Government-i inyaka mali. Industrial sector, micro, small, medium business balala tejakleni aotsübabaji lenmang shitak alitsüla, power shitak alitsüla, marketing linkages tem shitak toktsü alitsüla, item ajak aika dang sendaka lir. Saka nütsüng nüburi government dang nungi ibaji takangba mali. Kechiba ta sürabang, government itasen tila ka achirtem jang jangratema lia, kibong küma lia oa angurji, asenok tenük agi angubaji dang koba junger ta angur ibaji dang asenoki yangji ajungshiteperji, yangji dang ajungshir ibaji dang demand aji government-i. Corporate, Naga nationalism, underground tax collection, onsür aliba agi investor maruteter, business tejakleni muteter. Iba yongji, asenok corporate culture, company balala arua agi, shishilembar balala business indang kecha mali. Anungji yangji model figure, nisung jangratema lia oba do aika mangur. Anungji yangji parnok amai hang yamai sang ta ajungshiteptsüba do madoker. Saka tanü joko asenok iba situation ka nung arua toker külen, Government of India aser Naga nüchiso atema negotiating parties balala joko practical approach aika aji tajungtiba nung sensaksem ka decision tajung aika agia arua angudang, putu tajungba tenzüktsü Naga nunger atema ana nung lir ta bilemer. Saka iba mapang Africa lima nung society handle mesütetba ama, mafia telok adokba ama, gangster adokba ama, asenok society ji mekümdaktsüla. Item asoshi asenok collective effort nendaker. Aji asenok külem arok khuret lir. Tanü resolution balala renemtsü akok. AKM nung teti resolution renemer. Suggestion ka dang lir. Asenok Aor lenisüba mapang, tamalen, asen jakdang alir lenir tajungtemi, Tuli paper mill nung ali tululu ali adoktsür. Aji, saka joko kodang HPC nang issue adok, now liquidation indang declare sa adoker. Item indang jang ateter kena asen ingi advocate, senior lawyer nung lirji asen dang ang. Anungji National Company Law Tribunals ajanga joko liquidation to declare sütsü, Government of India liquidator appoint sa adoker. Tasür joko item asset ji dang langa sütepa, government na joko aliba to nübur meyong, asenok meyong, company nang baja, par shilemja balaka ta asü mapang. Yamala atalokdang, mangdang shitak meyurbang, tarutsü nang lenmang raksatsü. Kodang sugar mill to pon adok, aser joko to temangtsü kati arur ta sü. Paper nungbo ano masüsür nung. Kari saji sasü, Dimapur headquarter, Dimapur office yangji asüla ta kari saji nakatsü. Saka iba mapang government-i decision shitak magitepa agi, yangto Dimapur headquarter to decision agi nungbo tanü Dimapur office, DC office asütsüba, iba nungi kecha problem tuluka malila. Opportunity ka miss asüba. Land encroachment tem adok. Government alido tashi aiter. Government nung mena lirtemi alido agi adok. Government nung mena lir tashi juta, nüburi tashiji olta polta nung amshitsüba ajungshir ta juta ali agiteprang government lia aika dang agi lir ko ya. Minister meli anir, secretary director anir, workers temi anir. Tuli paper mill, Tuli London, aser Tsütikong nung asenok ali tulu lir. Highway joko Tuensang lening aoba International Trade Center, two laning, four laning, six laning ta tenzükdang, asenok indang iji transit point. Tang, asüng, tarutsü atema, talisa, Naga nunger rangben atema ko saka Aor tema atema future tajungba jaji lir. Paper mill to saka, iba jaka jagiba ano temoatsü arutsüba ya ana nung lir. Ao Kaketshir Mungdangi resolution tajung pass sa, government den teben amteper, ali to ulura kodeji. Asüng National Highway sidang warehouse tem lapoktsü, units balala lapoktsü, karbo industrial units tila lapokner, saka ali alitsü mangur, sempetbo lir, channel bo lir, saka ali alitsü tasak tasüba putu ka arutsü. Alireptsü aliji. Tanü joko tashi taiter, taka taiter temi, ali küm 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 dang alitepa odakaji. Sensaker ali mali kümtsüko. Kibong ishika ket nung dang, jaka tajung nung ali alireptsü. So, itemji matalodaktsüner, encroachment ja mesüdaktsütsü. Ni iba tema inokdaker ya, mapangshi ni aji anogo yangi maitang, anogo ishika jakdanga asset temji, alitemji aji asenzüko. Aluachi tenzüker. Ki asü tenzüker. Anungji, Aortem talisa asenok atema mangdang tulukaji, we can declare it as an, asenok ibaji industrial growth center ka declare sütsü. Future nung Aortem yangji industrial city, city ta jembiang asenok iba aliji kümzüka meyuteterbang, mangdang tajungba meyuteterbang, asenok lanurtem atema tang taintemi jembi shintsüba ajakji grounding asütsü atema, taintemi jembibaji grounding asütsü atema malitsü ali. Anungji ibaji ya resolution nung renema yudaktsüner. Joko asenok Ao Kaketshir Mungdanga asenok joko koba direction nung, Aortema koba direction nung, lanurtema mangdang yanglutsütsü. Yamai unemployment problem patika dia lidang, asenok mangdang ji koda yanglutsütsü. Yes, department lir. Department-i DIC tem. Mesüra bang tanü asüng joko Government of India, Honorable Prime Minister-i Ministry tasen, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship atena lapoker. Unemployment problem ya solve asütsü atema skilled sütsü atema unemployed tem. Aser pei sasa liaotettsü atema. Saka item training agiba ajanga ano training agir unemployment, another round of unemployment madoktsüla. Anungji asen market, asenok market, aser tang asen society nung, koba entrepreneurship gaps koma lir. Koba nung skilling agütsüla. Aor lanurtem atema. Ibaji akchukur ta mentsüla. Ao Kaketshir Mungdang nung, lenirtem, MLA ministertem den, asenok amtepa litsü shida. Saka, ni ni pa den close a, ni Home Minister pa den close a, ya tongtibang masü o. What is, kechi tongtibang ta sür bang, Chief Minister ba ya tsübutsüsa litsüla, akim president and officers temja. Joko Entrepreneurs Association tenzüktsü. Aser koba rongsen shitak ministry nungi, balala nungi senotsü arur, shitak tarutsü arung marur. Government-i senji chitsüang mechitsür, shitak nisungi chitsüang mechitsür. Tangutsü mangur mangur, alu yimer dangi senji shitak arung marur. Asenok joko iba tasü tait tanela. Aser lanur khuret angateta, lanur future nung challenge angateta aliba lenir temshimtsüla. Yamai sür bang politician temjagi, legislator temjagi ma ta respect asütsü. Pabo tesüngmangtsü tasü tait tanela nung lenir. Ao kaketshir mungdang yamaji anir ta nung, onok yang nenok bushia aru ajurtsü merangtsü. Ajurner ta asü, nenoki onok denji close asü memerangwa. Tanü joko asen limai yamala lenirji joko akanger. Aser asenok ajak lemi meyokteper, longjemer, joko lanurtem atema mangdangji yanglutsüla. Mangdang meliar bang, tesamaba kin ka asütsü. WhatsApp ka tanep ni züngshi. Kübutsü dangibo ken mena ni zülur toktsü, aji forward sür toktsübo. Taser iba WhatsApp ji kü dangi ni züngshibaji nenok ya züngshir litsü. Nisung kati taküm 2020 atema mangdang kechi ta pai jembirba ya. My goal for 2020 is to achieve the goals of 2019, which I didn't achieve in 2018, as I promised in 2017 and planned in 2016. Lendong ka atongba 2016 küm. Ni 2017 küm aji inyakja ta nangzüka yu. Saka 2018 küm aji majangzüktet. Anungji nükjidong tulutibaji 2019 küm ibaji asü. Anungji ni taküm aji ajangzüktsü merangja ta. Resolution sa resolution renemteptsü. Akim balala nung. Saka resolution ji akim mungdang ka ni mungdang ka tiarudang practically junga kata implemented masü sür. Merenemtetra mang merenemteta ta sang. Kar imdak akim amungdang resolution merenemtet. Mangdang meyanglutet. Tasü tait tanela maliasü. Revolution. Transformation. Nendaka joko asenok. Alima nung history kodang reprangdangdir, industrial revolution asang, digital revolution asang, kingdom nung liaruba state balala, government system balala aruba ajakji, it's preceded by some intellectual discussions and deliberations. Iba jakdangji idea share sütepa, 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 mapa kümbai ka lir. Aori otsü kanga toner. Aori tasüngmangtsü pei ashiba sayua jembiner. Saka joko mapa küma inyaktsüba ba jang, yangjang mapa indoka ochibitsüla. Kanga dang realistic, practical asütsüla. Anungji tanü iba kar imdak record tibuba Ao Kaketshir Mungdang nung kü nem iba anogo nung asen lanur aser aoli sangertem den iba tebilemba kar lemsatemtsü asoshi mapang agütsüba asoshi kanga pelar. Aser tanangba sentongtem, mapangtem, Tsüngremi tajungtiba nung lenania, takok nung mungdang tembangtsü asoshi kü sarasadem kanga pelar. Asen lenir ajanga süba liba melenshia aruba den külemi asenok liru metema aintsü, aser asenok kaketshirtem, shisashirtemi nükla tajung ayutsü, benzütsü, asenok ajaki merangdi lenir dang kanga pelar. Tang mapang nung, nisung anati atemba mapang ka litsü, ken ka benarutsü Kongro Imna Inla Jamir, aser tanga tentsübaji, ka masü anati atentsü asünung, Teti Apong Jamir, teneti duet ka tentsü. Imna Inla Jamir-a music akir dang Kohima nung Symphony Academy nung, aser Teti ya NU nung masters agidar taji metetdaktsür tang mapang agütsür. Tamasa kunu kena nem iba maongka tajung agütsü nung kanga dang pelar. Tang kenadi atentsüba ken ya, Aoka Kechir Mungdang 2020 tenüng nung ta aser kenadi zülua mejemba ken ka lir. Amanger tangashir ajaki ajak temoatsü angutsü. Nai aser ni kechi inyak shisadangdi. Sensa shiri arung ano wadang tenyaktsü aika lir. Tejakleni aotsü asoshi Tsüngrem taochi nung rangloker sensa shiri. Sensa shiri. Alima konang nüngsang ajangzüker, tatem nung kotak jenjang malangzükra koda tesasatsü shisadangdi. Sensa shiri arung ano wadang tenyaktsü aika lir. Tejakleni aotsü asoshi Tsüngrem taochi nung rangloker sensa shiri. Sensa shiri. Aiben asen shisatsü kecha nung, mulung lemer ani senzü bushir. Saka Kibubai agütsüba tashi nung dang mulung lemdi. Oh, sensa shiri arung ano wadang tenyaktsü aika lir. Tejakleni aotsü asoshi Tsüngrem taochi nung rangloker sensa shiri. Sensa shiri. Sensa shiri arung tenyaktsü aika lir. Tejakleni aotsü asoshi Tsüngrem. pelar. Asenok tanü shisa lemsabang, onük süngsashidi dak ajemdaker ken tajung yanglua tenoktsüba süji kanga dang pelar, Imna Inla sür teti alongba, aji nia tena trio kanga dang sena lir. Kechiaselang tajung rongnungbo kanga tenüba nübo ka lir ni ya. Ta kanga dang pelaba aja metetdaktsür. Program number 4 dang yarudi. Mapang aser tia ajak nung, ola madok asen Ao Kaketshir Mungdang tongitba telok ka. Anogo aben metetemi, asen AKM asoshi sarasadem tenzükba mungdang ka. Tanü asen kaketshir asoshi iba temoatsü sabang nungi salem o ashitsü asoshi, Watsü Maong Inla, tir Watsü Mungdang nem tang mapang lapoktsür. Watsü Maong Inla, tir Watsü Mungdang salem o metenzükdang, Ao Kaketshir Mungdang, kar kaketshir telongjem, aser kar yimteni arua atenba tepela tamaitsü sayuner. Temeim menden, AKM lenir tir anir, koika lir, sentong nung alirtem, lenla balala nungi tenüngzünga meshili aika dang tongtibang nisung mena lir, tenüngzünga shi nungbo kü mapang ajak omatsü, taji tenüngzünga meshili. Aser media metemertem, aser yangi koinaka AKM züngsem tajungtem mena lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem Watsü Mungdangi abener ano aküm tetushi maneni agütsür. 60-buba mungdang, AKM mungdang nung, kü tenünga amena sentong yangluri amshi nung kanga dang pela Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tang aliba ya meshiyang, kü onük metenzükner, anungji ojang ka shiner. Tang aliba AKM, ni Watsü Mungdang nung president ser, külemi ama litepa inyaka arurtem, tir anir shirnoksa ketdangsa inyaka arudagi, kanga dang parnok kü metemer, kü chir ka ama, aser metemer ka ama, aser aji kü ta asübaji Watsü Mungdang, Watsü Mungdang ta angatetdaktsüner. Aser metemer tajung ka ama, shisa lemsa nunga, shisa Watsü ojala nunger nem agütsübaji parnok ya ka liasü. Aser parnok kechiba yamaji junga liasü ser bangla, parnok teamwork kanga dang junga liasü. Kechiba ser bangla, ka kidang aniba jagi kodanga majunger saka, ajak parnok ajak loktiji longjemer parnok o ka ser aoba, iba jagi parnok takok mapa aika dang ngua liasü. Aser tanü yamai meraketa mungdang mungtetba ya, parnok teamwork ajungba kia ni ta parnok nema ano konang tetushi maneni agütsür. Salem o ta asünung, nenok ajak dak salem ani ta dang shir dang ni odang otetba. Saka sa, salem oji nenok ajak dang tamasa salema ta shia tokogo. Saka maongka angu nung, mapang agütsü nung, ni temulung ronga aliba, Watsülartem temulung ronga aliba ka lanur dang shiner di hi. Asenok tainu taina jembibo, kanga junga jembiogo ni, point kanga junga agütsüogo ta ser oda aji tarem küma toktsü. Saka tang aliba nenok lanur, tanurtem, tang tezüngdakpurtem, Aser alima asüng anitsübur den jembibajibo mapa küma aotsü atema kanga dang jangra ronga iba o ya ka shir ni kü onük ya anentsü. Tamasa kü o tenzükbaji America President John F. Kennedy ya shiba o ka. Ni teti ibaji kü mulungjang nung teti ibaji shitaka ta asüba arungba ka ibaji shiner. Do not ask what the country can do for you, but ask what you can do for your country. Lanurtem dang ibaji, iba ashiba oji ameter tanü nungi ibaji tenzüka odaktsüner. Alimai ne dang kechi inyaktsü ta yimla lenirji süra bangla, kodanga aji takok mangutsü saka nai alima atema kechi inyaktsü ta bilema nokdakra bangla, lenirji süra bangla, ibaji kanga dang alima atema masü saka na atema ano tajangzük tulutiba, tajung tulutibaji asütsü. American President John F. Kennedy iba o ajanga telok dang speech ashiba ajanga pa kanga nüburtemi sapoa küma pai pa mapang nung asenok ajaki meteta lir mapa tajung aika merena par lima aser alima junga inyakba pa mapang nung asenoki meteta lir. Sakasa ano kaji ni ya shiner. Ajakbo lenir mekümteter. Saka tanitaker ka akümtsüla. Aser tanitakerji jungra bangla lenirji ajunger. Aser iba ya nisung shiai lenibaji dang masü saka ni ya kü sasa, ni sasa koda ser survive sa litettsü. Nisung shiai ibaji bilemtsüla. Kodang ne sasa survive sa litettsüba bilemtetra bangla loktiji tanemi iba nungji rena aoteter. Aika, tanurtem aika, nenok student, tsürabur dak temulung alemer, government dak metaloker, mesüra bangla lokti balala dak metaloker alir. Itemji metalokra bangla kenü dang asütsü ako nenok. Tsürabura sadoktsü, government-a system melenshipet melenshadoktsü, nai metaloker lira bangla aji kodanga na ne sasa tejangji, tetsüngji, ajemdaka ali nung melitettsü, lawadoktsü. Ajaki ne sasa naji nokdaktettsübaji nai shingataka meimlai, koba lenmang nung na professional lir, koba lenmang nung na tazüngba nung junga lir, inyakba nung junga lir, ibaji nai amshia ibajagi na nokdaktettsübaji merangtsüla. Tang taoba tejembiri jembiogo industrial tsütsülen saka ni agriculture tsütsülena tatsüka stress sa jembiner. Iba ya asenok kechiba hao education nüngdakeradi, education metenra bangla aji tazüngla do, shisatsü marener do, saka iba yabo na pei zülua yutsüba ka azüngbaji kangabo jangratemtsü kabo masü ako. Pei zülua yutsüba ka zünger, ajema ajema moker government job dang bushia dang senzü nungbo, alima iba jagi marenerdi, mainerdi. Saka asenoki example ka amshidi. Taiwan nung, Taiwan ji asen lima dena tenem talangtiba, parnok agriculture ja lung lungdang alua yimtsübaji, lung lungdang liasü aser, liradi, liasü aser ta masü lir. Aser item lungji kodanga memeküptoktetba agriculture meyaktetba jaka asünung, government nung nüburtem na longjemer, parnoki tenemtsüngi aluasü, aser tenemtsüng nung parnok alima küma school education, medical, kechi center ajungaji idakji tenemtsüng nung lua yanglu. Tanem, tanem, tanemi facilities alidak jaka jagi nüburtem wor, tangbo takatiba rongnung Taiwan ya metsübuba rongnung züngoka lir. Aser ibaji kanga dang jangratemtsü, parnok tanem tanemi tunnel yanglur, drain jajatsü atema parnok lenmangtem do koda ser yanglutsü ibaji parnoki. Iba den külemi parnok traditional nung, tradition nung kanga dang tajang asünung, parnok ki asang, kechi kechi asang item majungaji yamaji yanglur tourist atena attract sa, tangbo takatiba rongnung aji metsübuba nung lir. Aser asenoka Taiwan nungeri yangluteter asenok ya kechi koda aser meyanglutettsüka, Naga nunger daka tekolak shisatsü lir to, nenok tazüngertem, nenok temetetertem, jentia tokogo to, aki mapang nung tera ka dang azüng, saka tera ka azüngba jagi parnoki inyakteta, amendeta yutsüba yong tanü yamai merena mener. Kechiba parnok education tera dang zünga liaka parnoki kechiba ibaji inyakteta aru. Parnok soft mind, hard hand liasü. Taintem na, mapa inyaker, temulungjang tanük, aser iba jagi mapa den külemi, o temulungjang ajakji külemi aoba agi parnok mapa nung takok ngua, asen tang yangi amendeta kanga junga lir. Tanü asüng education zünger, iba azüngba yariji asenoki bushirji to mapa dang hard hand malia to soft hand, hard mind küma adoker. Kechiba sür bangla temulungjang to nai shia meteta, ajak meteta lir. Saka soft hand mapa meinyaker. Taka tanük. Aser mapaji meinyakra bangla asen lima koda shine sa junga aotsü, asen lima takar koda küma aotsü, ibaji kanga dang bilemtsüla kodi. Asenoka soft mind, hard hand ji akümtsü kanga dang bilemang ni tanurtem, yangi aliba ateburtem. Nenok yangi aliba purtemi ajung mesü nungbo alima ajunga arakzütsü do. Taji nenoki ibaji ajung mesüang ni ta ibaji ka shisemer. Kechiba sür bangla agriculture tsütsülenji alu yima, aki ama, mertsüng, alu lembener alu yimang ta masür saka farming ji aika dang lir. Tanü asüngbo azüngba yari item ajungaji inyaktetba lir. Asenok example ka, CAA atema, tanga lima nung, asen lima nunga, aseni makini kanga dang ban sa arur. Assam lima ban asa asünung, asenok yangi ayawara agi asütsü shisa peluba. Kenü dang ban asünung, rush aser dokantem ajunga jenjang tur, tesümangtsü asen public ya tena, jenjang to kecha meteshi osetji ngura bangla ta raktepa lir. Kechiba ka, asen ya inyaktsüla do, asen Nagaland nung production kechi lir. Asen Ao Nagaland ji mejembili Aor danga kechi production adoker asenoki. Nenok tazüngeri inyakang kodo, nenok tazüngeri jembiang kodo, lenmanga nenok yang tanga lima nung zünger arur, nenok yang ajak pei lima inyakba ajak ngua meteta lir nung koda. Na, aseni inyakra bangla kechiba aseni government bushitsü ka. Government-i asenok bushitsü do. Hawa süng masü. Government-i asenok bushiyonga arutsü. Teyari ja asenok bushitsü. Asenoki parnok bushitsüba, kechiba slave mentality ji keter alitsü asenok. Government mapa ka anguba dang ibaji masü do. Tang mezüng jembir ya aji jangja jangja dang shirji ni iba nungji dang anendi. Asenok Tsüngremi agütsübaji, alima nung soyabok ya, jangartema liang, nenok iba yagi junga liang ta ser, Tsüngremi sen mamoktsü do na, sen mamoktsü, ali dang agütsü asenok nem Tsüngrem nem. Ser bangla asenok ali agütsüba jagi aseni kechi inyakteter, kechi süteter. Tsüngremi ali agütsü yutsür, peria idakji züsenteta, chia jema kai ta liang, jangartema liang ta ser, asen lima nung ali lir kechiba rokonga alitsü. Na, density of population nenok yang temetetba. Density of population per square kilometer in Nagaland ko ya aser 119, ibaji 2011 tashi nung dang ni reprangtet, 119 per square kilometer atar. UP nungbo, ni UP den dang compare südi, 829 lir per square kilometer. Ser bangla asenok aliji sufficient na do na ni atema. Alima asenok, asen sasa inyakteter, asen ya ano inyaktetbaji tangar nema, oda tangar limai sa meyok yonga, Nagaland nung ya danga peri dakjang kodo. Season nung mersü ser bangla mersüji kendang serbo anena toktsü. Pibo, tsümalenbo whole year mersü tajung mudang angur do. Asenokbo Aor mersü summer nung ken angutsüba dang. Aserbo kechi asangsang ni mersü dang atishir shi season nung serbo. Aserbo erbanga li nung alu nung ner yim nung adokbaji, langrara taji market mali asü nungji, yim nung shizüka indoktsüba dang ado. Nai inyakbaji kiyong kidanger ka nem agütsür shizüka indoktsüba dang ado. Sarbangla nenok ama tazüngertemi arur, lenmangtem channeltemji ajunga erbangteter. Ajakji inyak nungbo kangasa ajungtsüogo, temulung arunger ko ya. Kanga temulung arunger, asenok slave mentality melili arungja. Aser asenok Tsüngremi agütsüba nükjidongji apen sadaktsütija ta tanü iba jagi ni kü oa temera, kechiba sürabangla detail jembitsü lenir tajung asem tashi agi jembitsü asünungji, item ajungaji ajakji parnoki rasa shitsü, iba nungjagi ano tali asenoki angazükti ta ibaji kü o tatem aser kanga dang pelar. Asenoki ameteti, asenoki yimlaba, ango tila apu yai nung ayongi. Tuna metenser, sü ka ka jaoji. Aser pongzü ka. Karadok dang ton ozü aishika karadok amai. Salamo dang ashitsü agütsüba pai asenok nem temoatsü tulu tajung shiba. Aika dang atsüko, tsürabur ojala dang, kanga dang pelaba metetdaktsür. Asenok, yangi program nungjibo agütsü mali session wise saka odangaji session ka atemera mai asenoki agidi. Second session baji asenok tang joko omen dak ajemdaker workshop mapang shitakba asenok onir den külemi asenok resource person tem arutsü. Anungji, ni temepishiba ka, asenok nisung pai ka aliba to, yasüng tanep tang ya nisung 500, 6 tsüngdaka dang asüja ta bilemer, trok amajungtsü alitsü. Anungji kokabangla, ano asenok ya kanga dang shisatsü arentsüba mapang to tang ano tenzüktsü, aki aruter ano tenzüka aotsü. Anungji imli bilema, lenirtemi nisungji tekeraba nung aragi mena shilem agitsü iba baji mepishia atar. Tang sessionji tenzüka maodang ni comperes nem mapang tatsüka melar. Shisa lemsabang onük jembirtem den Ao Kaketshir Mungdang, kar Kaketshir Telongjem aser kar yimteni arua atenba tepela tamaitsü sayuner, anungji ni tenüng ajadang yimli bilema, front center stage-i atua, atutsü mepishir, mezüngbuba nung, Professor B. Kilangla Jamir, DN, RDC, Nagaland University. Thank you, ma'am. Amentsü akok. Tanabuba nung Wapong Tsükti Longkumer, President, Mokokchung Chamber of Commerce and Industry. kanga pelar. Asembuba nung, Wapong Imtisenep Longchar, Director, Island Law. Kanga pelar ajaki pelaba temaitsü takama agizükdi. Thank you. Iba workshop ya temer Resolution Committee aser AKM officials and seniors joint meeting ka Khar Student Library Hall nung amentsü ta sangdonger. Ano maneni, Mrs. and Mr. Imnatiba, MLA and Advisory, parnok nung ya envelope nung langka ka akosogo ni ta metetdaktsür. To Local Planning Committee Khar, Ao Kaketshir Mungdang Khar Village. To Ao Kaketshir Mungdang, care of President. To Kosasanger Village Council Khar, care of Chairman. To Khar Baptist Arogo, care of Pastor. Ano maneni, Mokokchung Chamber of Commerce and Industry-i langka ka AKM nung agütsüba metetdaktsür, kanga pelar. Rokerti Buba Ao Kaketshir Mungdang live streaming yokba ya Symbiosis Creation Private Limited and Internet Service Provider den collaboration aser iba service provider ya Kohima, Dimapur aser Mokokchung yimtiba nung amenoka lir. Anungji mungdangertem ajaki YouTube channel handle Ao Kaketshir Mungdang 2020 Khar ta alibaji subscribe asütsü aser iba link ya nenok metemertem dena share sa subscribe asütsü lemsa nungbo kanga ajungtsü. Ano maneni asenok program last page tukububa temetettsü nung aliba ama asengnep first session nung Khar Kaketshir Telongjem atema tenla sarutsü. Thank you. Comperes tem dang kanga dang pelar, yashi nungi kanga dang junga leni arudagi. Tense session ba yabo, nia kenbo kanga dang tense kümogo. Saka tang yabo tera joko tangula sadoka. Pela pela, jangra jangra, sadem sadema. Nia nia asenok ajak amentsü. Kechiba asürbang asenok sadoka memener bang, asenok shisatsü ya, sadoka masüngdangteter, sadoka to mebenshiteter. Anungji, sadoka sadoka dang, amentsü aser shilem agitsü iba baji ka mepishia atar. Yangi, akiyonga maodang o ka dang yamai shiner. Asenok Aoli tsükong trok sanger ajak jateba sübo. Kar yimdak ya nokdakaka jaka ya mongla ko ya. Mungdang ya toktsür. Saka tanü yangi merijang ana sür ta jaba rongnung na aser ni lir. Anungji, nisung aika madak na aser niji lenir tajunga aser tangazüker tajunga süja ta aser yokba ta aser ya angateti. Anungji, yangi arogi amenba ya, asenok, I was here in Khar. I was there, taba to masü, saka ni ya khuret ka lir, temoatsü ja tulu ka lir ko, saka positive side nung khuret ta ka lir. Kechiba asürbang nai angazük nung, ni angazük nung angua agi asenoki sangoktsütsü, koda, ner yim ner chila town nung ano nisung aika, na nung yang angazüktsü ta tadarji. Anungji parnok timlaji, asenoki mesamadaktsütsü ta. Anungji tang yangi, ano maneni süngsa shidi ta asübaji ka ayongzüker. Atangji iba mungdang akadang tajungtiba nung shilem agitsü aser iba tangazükba den bener oa asen jaka nung lemsateptsü nükla yudaktsüner. Iba yongji dang asenok ya meteti tiangloshir aser teraksarji na aser ni dang lir, anungji teraksar nung masü saka tiyanglur shir rongnung tentima ta o ka anaji shisemer. Ano iba denji külemi. Yangi joko tetenzük nungji asenoki joko ajakji cover up asünunga junga nunger otettsü. Asenok ajaki mobile bena lir amshir. Saka kokrabangla asenok tangazükba mapang ka nungji classroom nung asenoki mamshir to. Anungji WhatsApp asang, Facebook asang, whatever. Koda masüba call ka marurabang asenoki mobile ji mashi metsükshia mamshili. Aser photo agitsüba aser bang ibaji oren balaka mapang abir nungji inyaktsü. Ta iba baji aka tekümdangtsü o ka shisema atar. Yangi, tanü shisa lemsabang onükji asenok ajaki program nung ngua lir, rongsen tejangzük luyim nung yaretba asoshi süngsashitsüla. Aser ibaji asenoki Angreji nung kodang ajidangdir, what ails our entrepreneurs and what needs to be done to strengthen it or to make it better? Ta asübaji Angreji nung asenoki meyiptsü akok. Anungji, yangi, asenok ajakji angazüka aotsü asoshi parnok resource person tem ni introduce süner, aser ni introduce sür külen parnok yangi panel table-e arua agi amentsü mepishia atar. Anungji, ni kaken kaken ta introduce asüdang nenoki nenok panel table-e arua agi amen nungbo kanga dang pelatsü. Panelist 1, Dr. P. Kilangla Jamir, Professor in Economics, Dean, RDC, that is Research, Development and Consultancy, Nagaland University, la ya Longkümtsür lir, tanur ana tetsü aser tebuba ya Longpa nunger lir. Pelarabang asenok ajaki madena agizükdi. Panelist 2, Wapong Imtisenep Longchar, Director, Island Loo. Island Loo ji kechiba, kechi ta metetner bang. Imtisenep Longchar den and tebutsüji Lipokjungla ozüküm iba nungi extract ser word ka yangluba Island Loo. Taji kü dang ashiba nenok dang ashir. Pa ya Süngratsü nunger lir. Aser Dimapur nung Nagarjan nung alir. He studied computer engineering, graduated in the year 2008, worked as a corporate industry in Gurgaon. Küm 5, 2008 to 2013 tashi inyak. Aser külen Island Loo ba ya tebutsü tenati 2014 February ta tenzük. Aser iba ya kechi ta asür bang e-commerce ka lir. E-commerce. And it is just equivalent to this Amazon and Flipkart and all that we use in our usual day-to-day life. Aser tebutsü tenati tenzükji, aji Alibaba founder ba Jack Ma o tebutsü tenati tenzükba tenati ya, iba ma tezang lir tena ya. It is one of the first in Northeast India that sell products like books, agri products, handicrafts, handloom, food, etc. Sold products across India, and not only in India, but in abroad also, like Australia, USA, Canada, and some overseas countries that is not mentioned here. Okay. Started business from the scratch. Aji ako te jangartemtsüji. Aji kata. Their ambition is to promote the products from the Northeast across India and all over the world. So, pa nema takaji maloktsü ma. Okay. Imtisenep Longchar, welcome. Panelist 3. Wapong Tsükti Longkumer, aya jibo ni mata lir. Na, aji ai kati meteta litsü ya. Okay. Ungma nunger, chairman pa nung ya zülunga mezüng ma sani ta saki yak tang shidi. Chairman of the Longpuk Holdings and the president, current president of the Mokokchung Chamber of Commerce and Industries. Graduated in the year 1996, ventured into business sector at the age of 21. Wow. With an initial cash deposit of rupees 250 at the Nagaland State Cooperative Bank. Think about that. Started business as a commercial pool in Mokokchung with an old rented typewriter and a cycle styling machine. Wow, that's amazing, but it is true. Today, he is the owner of Hotel Whispering Winds, a luxury hotel that you and I knows very good, very well. And Longbook Offset Press in Mokokchung. Offset press ni aji dang notepad angu dang ang bilem aji dang nung idakja pa nang liasü ya, pa nang press nung. Wow, ta asüdang ni aji kanga tebulung ola bilema liogo. The enterprise has till date provided employment to 62 young people. Amazing, another truth. Trained at National Institute of Small Industries Extension Training, NISIT, in Hyderabad, represented in India in several business summits and conferences at national and international level at Myanmar, Malaysia, Cambodia. Nibo katidang mudang batem dang aji. Not only a successful entrepreneur, but also a social active personality who works for social upliftment as of now, today also. He's doing that. Awards aika anguogo, Vocational Excellence Award 2000, Rotary Foundation Award in the year 2001, Entrepreneurs of the Year 2010, District Awards on Entrepreneurship and Social Services 2015. Asenoki welcome südi. Okula tsüktiba. Okay, I'm presenting Tsükti Longkumer. Okay, thank you. Panelist number 3. Ta, tila tiriji ajak tedegi tulu ya kübang asünung, pa nangji tuluba ya kübasang. Na, profile ji, kanga dang pelar. Ta odang, tao nung ya, asenok shisa lemsabang nung ya, onük ya, entrepreneur dak dang beser lir, saka kokrabangla, ni onir ka asünung ni odang temepishiba ka, aser satema jembitsü asoshi. Kechiba asürbang asenok yangi program nung yabo, yamai ka agütsü lir, omen ratet nung do, omen ratet nung yamai shia lir, Süngsa Shiti. Taküm asoshi pei sasa pukim peria züsen teta litettsü asoshi. Taji iba jagi parameter ji tuluka amshir. Taji just entrepreneur ta dang asünungbaji puraji amamshi zao aser parnoka tera petaktsü ao na. Taji tera parnok parameter ji ulushi toktsüdi. Entrepreneurship ta zao, you can touch trading, you can touch in any business field that is good for young people. Tabaji, odang ibaji aka shisema lapoktsü atar. Yangi lokti rongnung, notepad agütsü magütsür na? Notepad lir südi. Ajaka nung lir südi. Ya ka dago, temepishiba ka. Parnoki metetbaji parnoki ashitsü. Tanü ya parnok taküm kuli purabo meshidaktsütsü. Kechiba asürbang taküm kuliba dang nungji pa koda aser ain, koda aser ulu, koda aser katet, koda aser udar. Ta asüba tactic, technique, aser pai kechi asenok nem supplement aser pa ama akümtsü, la ama akümtsü, aser parnok den tajungba akümtsübaji parnoki supplement asütsü aser agütsütsü. Anungji, iba nungji besrang jembijako ya, taküm kuli, taküm otsüji dang ajak meshi, ta ka ibaji shisematar, aser külen, nenoki imli bilema, notepad nung nia idakji lirko, summary parnok nang o nang ya summary yanglutsü, aser idakji tasünangnüba, metetnüba ajakji nenoki züluka yuang, aser Aor lokti nung tamajung kaji asenok mezüngpur ta sa, taser saka ni aji ajangshi arubaji asenok ya mezüng masü kanga ak mesenba agi tesübur kümdaktsür. Anungji metetnüba, jangjanübajibo zülua yur, tasü iti ta microphone, cordless microphone asenok discussion mapang nung agi agütsütsü, par asümongla kaken kaken ta jembiang last nung mapang kümzüktsü anema, last nung asenok discussion arja alitsü, anungji raktepa dang nüngdaker bang ni ang anendaktsütsü ja. O jembiba ya, no. Taji raktepa dang agitsübaji, tsükong yim tao na jagibaji ya, imli bilemaji, agitsüba metetdaktsür, volunteers temi cordless benarutsü. Anungji zülutenang, first speaker nungi tenzüker külen, ta ibabaji ka, shisematar. Anungji, asenoki yongya ataba ama, niang tali mapang ya, kya tokar maya, yaktadang azüdi. Panelist 4 jagi ni aizüko. Okay. Mezüngbuba nung, asenok, panel number 1. Panelist 1 nungi angadi, Professor P. Kilangla Jamir, Dean RTC, Nagaland University. Tang mapang lapoktsür. Yangi teti akümtsüba aliba, o lenir, Muzen Aier, Advisor, Industry and Commerce, Labour and Employment, Skill and Development Entrepreneurship, Government of Nagaland, Wapong Imnatiba, President, Watsümongtang, Watsümongenla, President, Ao Kaketshir Mungdang aser ketdangburtem, külem tejembirtem, talang aser ana nungi sentepa aliba mungdang mungertem tamasa asenok mungdang amungba tepela salem lemsateper. Tanü iba anogo shisa lemsabang sentong nung, rongsen tajangzük luyim nung, yaretba asoshi, koma shisa süngsashitsüla ta iba indang jembitsü asoshi kü nem mapang agütsü nung, kanga dang pela shishia program yangludang aser Ao Kaketshir Mungdang dang pelaba metetdaktsür. 15 minutes ta agütsü lir. Saka sa oda, nia tekaraba nung jembitsü merangtsü, saka iba dang nungi tera talila jembitsü mawar bangla, nenoki mejashitsü mepishir. Aser ni jembitsübaji, odang overview ka na jembitsü kechiaser, yangi asenok den kü co-panelist ana lir, tenaji teka ya, iba mapa nung amoka jembir asünungji parnok yang problem, taroktiba entrepreneurship mapa nungji kechi problem lir, aser kechi agi shiranger ibaji parnok yang tajungba ashitsü südi ta ni iba program ngur külen topic ya bilemdangdang ni yamaji bilema liasü. Anungji ni tanü asenok den jembitsübaji, odang overview ka dang ashitsü aser asenok discussion hour nungji nüngdakra bangla ano detail nung lemsatepba jembitsü ta metetdaktsür. Iba onük ya kanga dang tongtibang onük ka talisa asenok lanurtem asoshi. Kanga dang tongtibang aser kanga tapet nüngdakba topic ka shimtetogo ta, AKM-bur aser program yanglur dang pelaba metetdaktsür. Asenoki kechi agi shiranger, asenok entrepreneurs temji kechi agi shiranger. Ibaji, iba dang jagi maodang, tamasa asenok tensa ya, kechi tensa ka nung alir, ibaji asenoki tama reprangdangdi. Ta asünungang, iba entrepreneurship development, iba ya koda tongtibang, asenok nüburtem asoshi, aser talisa lanurtem asoshi tongtibang. Ibaji asenoki taroki ya angatettsü, temalen jembirtemi, shiogo asenok koma ser iba ya kanga dang tongtibang. Ibaji saka ano dang lepshia, asenoki ibaji reprangdangdi. Ta sür bangla, slide nungji agütsü lir, unemployment, iba problem agi tongogo. Asenoki ibaji angashiogo. Ta sentong, ibaji kobi ka, iba problem ya koba tashi tarok. Ibaji asenoki yangi agütsü angutsü. Ta sür bangla, Nagaland ya India lima ajak nung state ajak meyokteper reprangdang nung Nagaland nung ya unemployment rate ji highest lir, asenok highest. Aji 21%bo mapa mangu senzü dagi. Aji general nung aser all India average ji asenoki reprangdangar bangla parnokbo 6% dang mapa mangurji saka asenokbo 21. Aser ano same asenok jaga ka nung dang almost North East region nung dang lir, Meghalaya. Iba Meghalaya ya lowest unemployment rate lir. Ta sentong 1.5. 1% dang mapa mangur. Sür bangla, ano iba timtem ya lanurtem asoshi kanga tongtibang ta ashibaji kechiba. Ta sür bangla, asenoki data jagi National Sample Survey Organization 2018 data jagi sayur, Nagaland nung youth küm 15 nungi 29 tashi nung mapa mangurji 56%, 56%bo mapa mangur mena lir, aser mapa bushi dagi. Iba ya timtem tebilemtsü tulu masü no, ni classroom nung mener tanur dang class sayudang, temulung ronga bilemer. parnok ya kümshia balala balala nisung to melentepa yoker, saka sa parnok ya koleni aor temeimtsüka kobika senzür kechi mapa inyaktsü. Ibaji bilemdang temulung ronga bilemer. Aser ibaji All India average nung asenoki metemdanger bangla All India nungbo youth tem mapa mangubaji 23% dang lir. Na sünungbo ano iba ya reprangdangra, asenoki taroki reprangdangrangba ni 2012 nung research study ka Nagaland aser Assam tenaji akia liasü, Youth Unemployment in North East ta ser, iba research jagi angubaji 42% unemployment among the youth aji 42% liasü. Sa aji 2012-13 süngdang nung pushitepa. Sür bangla taküm tangbo 2018 nungbo 56%. Sür bangla aji koda kera to. Na, tasünungbo ya, tebilemtsü ya kanga tulu. Ano, tazüngertem rongnung. Tazüngba level ji süksar, reprangdangar bangla graduates. Graduate asürtem jang unemployment ji timba, ja parnok jang timba, mapa mangu senzüdagi youth tem. Sür bangla, asen ya iba asoshi kechi inyaktsü. Iba ya kanga dang tebilemtsü tulu ka kümogo. Aser iba yagi kechi indicate aser. Iba yagi signal ka sayur. Ta sür bangla such high unemployment nisung pai ka ya mapa mungui senzüba ya kechi tetezü. Kechiba ya toker. Na asenok ya tebilemtsü ka. Asenok bilemdanger bangla iba ya kechiba ta sür bangla poor economic condition. Asenok economy ji koma aina aotsü ibaji maoba ajanga. Iba timtem ya atoker. Azünger, arur, saka sa parnok tamshidak mali. Tamshidak mali. Asenok economy ya grow sa, ta kera kera ina ao nungbo, ajang süng inoker merjang neter tir toker, ibaji inokera ano tanga nung ya bushia agitsüba lir. Saka sa asenokji economy ji kanga dang poor, koma develop asütsü ibaji sa maoba ajanga stagnant economy iba yagi sayur. Aser külen iba jagi underutilized human capital bo lir, saka sa iba ya fully utilized masüteter. Sür bangla asenok aji kotika noksen aser, na, aser shisa pulu item tebilemtsütem arur. Aser ibaji kechiba ajang, kechiba ta sür bangla asenok economy progress masüba ajanga lir. Ta sür bangla asenoki economy ji reprangdangdi. Sector asem küma lemsar asenoki reprangra bangla tertiary sector, iba ya service sector lir, aser Nagaland nung iba ya nung tongtibang sector baji, iba ya lir, NSTP nung 58% iba yagi contribute aser. Aser primary alu yimba aser yamala sendakba sector nung jagi 32% arur, aser secondary sector jibo 10% dang. Iba yagi langka sayur ado na. Tasünung secondary sector, aser reprangdangar bangla, jokola, asenok government employment, government sector nung employment angutsübaji, generate asütsübaji, kanga dang kümti kümogo. Tasütsü saturating point ka tongogo. Aser talilang jenti employ asütsü makoker, talilang employ sa toker, ta sür bangla asenok mezüng jembir ishiko. Sür bangla employment opportunity create asütsübaji kanga dang limited service sector nungji. Taser secondary sector ji reprangdangar bangla government initiative akia industry koika lapokogo item ajakji almost all non-functional kümogo. Iba ya kechi agi, iba ya functional asünungbo industry tem ya function sa junga aza bener ao nungbo asenok chirnur asoshi asenok shisa mopulutsü, lanurtem asoshi shisa mopulutsü, parnok ya koleni aotsü, ibaji tebilemtsüji masütsü. Saka sa iba ya asüba ajanga ataloker kechiba, iba secondary sector ji grow masür, muteter ta sür bangla hao asenok kodang economic theory nung reprangdir, ibaji industry infrastructure mezüng develop masü, create masü, industry dang tenzükba, ibaji one model, ibaji side ka nung yodang shitak saka sa direct productive activities ta ajar industry temji, aser infrastructure, aser services itemji social sector, social overhead capital. Ta asünung ka mesüra ka tama develop asütsü. Kodang, saka asenoki economy ya reprangdangar bangla, government-i policy adopt asüba ya direct productive activities nungi tenzüka lir. Infrastructure ji ali mali masa dangi dang, tamasa industry temji tulu tuluji tenzük yonga ogo, hao mangdang tulu liasü südi. Saka sa kodang itemji tenzükdir economy nung pressure agütsür, aser pressure to create social infrastructure. Saka sa social infrastructure ji külemi liru metema maru nungji item ajakji shibanga ayutsü. Aser ano ibaji dang masü asenoki reason ji meteta lir, mismanagement asütsü akok, na, aser yamaji timtem aika ajanga itemji shibangogo. Sarbangla kanga dang tebilemtsü, tanü tebilemtsü agi süngogo. Sarbangla lanurtem atema employment opportunities parnokji koleni aotsü ta sü nungbo iba tanü koba asenok topic jembitsüba lir, ibaji entrepreneurship. Iba ya dang, iba ya answer ka lir. Pei sasa inyaker pei sasa nokdaktsü. Iba ya dang asenokji lenmangji lir. Sarbangla alima melenshia aoba den, tensa melenshia aor, anungji asenok bilemba, asenok angatepba aser asenoki inyaksangshiba item ajakji melenshia aotsü nüngdaker ta sü nungdang asenokji liru metema aotsü aser development ibaji bener arutettsü. Anungji asenok mindset, asenok attitude, ni government sector nungdang government mapa dang ka akiner, ni government mapa dang atatsü. Ibaji jokola irrelevant. Iba tangatetbaji irrelevant kümogo. Na koleni aotsü government sector nungi mapaji dang ata li nungbo na timtemi aitsü. Anungji jokola iba mindset to melentsü mapang tongogo. Aser asenoki pei sasa koma ser inyaktettsü, ni kechi inyaktet, ni kechi jangrar aser kechi inyaktettsü, ibaji bilemdangtsü mapang tongogo. Ta sünung iba nung sendakba kechi nüngdaker ta sür bangla, lanurtem pei sasa inyaktettsü asoshi kechi nüngdaker ta sür asenok resources tem dang mali ta masü asenok lir. Ta sünung yamala nungji base ser langkabo inyaktettsü lenmangtem lir to. Taji skill development koma ser iba nung ajemdaker inyaktsü, tajungtiba tangar dang nungi tajungba inyaktettsü aser iba jagi pei taküm nokdaka litettsü, ibaji bushitsüba lenmang, mapang tongogo. Aser entrepreneurship development koma ser pei sasa inyaka aoba ren nungji, koma ser inyaka aotettsü, ibaji tesayuba, ibaji tali tongtibang kümogo. Ta sür bangla kechi nüngdaker ta sür nibo bilemer, iba ya, iba tebilemtsü ya bilemdang nung colleges aser school nunger nung life skill aser entrepreneurship development, iba knowledge, iba tesayuba yang ano tali odang asenok lesson tang akiba tang curriculum ya asenoki reprangdangar bangla iba ya just fit for clerical job. Mesüra bangla yamaji iba line atema dang saka sa skill amshia pei sasa nokdaka alitsü indangbo kangarabo inoka mali. Anungji nibo ashir asenok school curriculum aser college curriculum iba ya melentsü. Mesüra bangla totally memelen yonga ano addition, add asütsü inoktsü nüngdaker aser iba nungji talisa life skill, pei sasa koma nokdaka alitsü, ibaji tesayuba aser ibaji koma manage sa bener aotsü entrepreneurial skill ibaja sayutsüji mapang tongogo ta ni bilemer. Aser ano odang ta kokra bangla lanurtem, temulungertembo school nung asüonga aser college nung azüngdang asüonga, small startups, tilala tilala business parnok sasa inyaktsü, ibaji opportunity agütsütsüla. Sür bangla parnok kodang school nungjagi adoktir, aser college nungi adoktir, shisa pula ni kechi inyaktsü, ni koleni aotsü ta masütsü, saka parnok dak parnoki temulung lemteta confidence sa ni ya inyaktettsü, ni ibaji dang küma sasa aji inyaktsü, ibaji shisatsüji ngur alitsü aser parnoki nokdaktettsü. Anungji school aser colleges tesayuba iba nungi tenzüker asenokji melenshitsü aser asenok mindset ji melenshir, kechi pei akoker, pei kechi jangrar aser kechi takoktsü lir, resources kechi lir, item ajakji asadanger pei sasa nokdaktsü, iba ya kanga dang tongtibang lir. Aser pei sasa inyakba iba ya economy development, economic growth atema kanga dang tongtibang. Asenoki odang Schumpeter ta shi, odang nenokibo economist mazüngertemibo memeteti alitsü, saka 1934 nung Schumpeter-i kechi ashi, iba pei sasa inyakba entrepreneurship iba ya engine of economic growth ta ashir. Aser by 1934 nung kechi shia yutsü, Ibaji tanü asenok tsüngdang relevant, very much relevant. Iba ya lir taji entrepreneurship development. Iba yagi kechi pa iba ya engine of growth. Society ka tejakleni aotsü, tajungba rongsen ketsüng nung tajungba asütsü asoshi, kechiba iba ya tongtibang, aser iba ya engine, iba ya bener aor alimaji. Sarbangla, iba ajanga innovation. Innovation arur, mapa tasen ka küma inyakba, aser tasen ka küma inoka aser resources amshiba, mesüra bangla market tasen ka explore süteba, tangari meinyakba mapa ka inyakba, iba ya bener aruteter. Taser iba ajanga employment opportunities, ibaji create aser. Aser ibaji dang masü saka enhance productivity, technology transfer bener aruteter aser capital formation. Alimaji takaba akümer aser asenok living standard. Liba lirubaji liru metema kar takaba kar sensakba ta masü saka liru metema rongsen ketsüng nung asenok litettsüsa society ka, economy kaji yangluteter. Kechisü ta sarbangla iba yagi industrialization ji bener arur, aser iba yagi multiplier effect ibaji adoker. Taji asenoki local entrepreneurship iba ya support asütsü, entrepreneurs temji support asütsü kanga dang nüngdaker. Kechisü sarbangla iba ya ajanga multiplier effect ka ishika ali nung entrepreneurs temji ni ita sen angur ka dang, ni ita sen agizüker, kar dokan jagi war alir, ration aliogo. Ta sarbangla ano iba sen kasaji, iba dokanba jagi war ko mejepba dangji, ko local ko mejeper ka lir, pa dangji ko mejepdaktsüogo. Senji ano bener war vegetables vendor ka dangji aliogo. Aser yamaji koiben alunger paibenji asenok rongsen ketsüng nung tajungba aser kibongtemji yamaji tajungba kümdaktsür. Ta sarbangla asenoki entrepreneurs kaji kechi aser shiba yangji definition zülua lir, shibai business tasen ka inoka, mesüra bangla tejen ka asünga yangji ano tajungba, tangari meinyakba tajungba ka inoka inyakteter, aser organization ka set up süteter, aser iba inyakba nungji risk a lir ko. Loksen asütsü akok, lap asütsü akok ji. Taser ibaji saka inyaker, temulung olua inyaker, kechisü ta sarbangla iba jagi pa monetary reward aser economic growth bener arur. Aser koma inyaker, taser identify the opportunities. Kong opportunity lir, ibaji identify süteter. Aser resources assemble sür, pai ibaji mapa küma idea ka nung jagi, idea ka lir, opportunity angur, ibaji benoka mapa küma inyaka aoteter, pa sasa nokdakteter. Iba dangji entrepreneur ji ibaji lir. Taser ibaji inyakdang risk ji financial risk, psychological risk, aser social risk itemji angur. Aser pa functions temji yangji shia lir, ni odang kecha balaka meshili. Taser bangla iba ya mapa küma inyaktsü asoshi, ni kesasa nokdaktsü inyaka aodi ta asütsü asoshiji kechi nüngdaker. Taser bangla tamasa ni iba ya inyaktsü asoshi sempet lir asü mali. Kechisüsa ano asenoki pei sasa inyaktsü, pei sasa nokdaktsü iba indangji jembir. Saka sa nisung ajakbo entrepreneurs ji mekümtet, na? Aser ajak dakbo sempetji peria mali. Taji ni inyaktettsü, meinyaktettsü, ibaji pei sasa assessment agitsü aser melir bangla ano entrepreneurs ya not inborn, inborn talent ji dang masü ko saka it is made. Taji angazüktsü ibaji nüngdaker. Ta circle mapaji inyaka aotsü atema ni kechi jangrar ibaji aser ni kechi inyaktettsü ibaji tama bushitettsüla aser opportunities, market nungji koba opportunities lir ibaji explore asütsü, idea bendentsü ni koma 99% külen ni wara bangla ni balaka, ni 1% ji külen ya balaka inoka inyakra bangla, na? Ibaji tajungba küma inyakra bangla ji ibaji bilemdangtsü aser planning ser inyakra takok angutsü. Yamaji lir. Süra bangla asenok Ao entrepreneurs tem kechi agi tang shiranger ta topic nungji lir. Süra bangla Asenok entrepreneurs tem ya iba amaji research agir magir, ni ibaji inyaktsü asoshi kü dak knowledge lir, aser kü dak tashi lir, ibaji nai assess aser masür. Ni odang example ka shidi, ozü chir Tangpusang pai ashi, oja ni restaurant ka dang tenzükner. Ni aji dang tenzüktsü ta sü. Sarbangla ni ashi, Sarbangla, na knowledge lir mali ibaji inyaktsü. Ni odang tera tera bo inyakteter di, ibaji dang langzüka, ibaji meperitsü. Training wang. Sür külen, nai kechisa koma la type restaurant ka tenzükner ibaji tama angazüka. Aser chance dang angu nungbo na küm ishikabo iba yamai la restaurant kar nung inyakang. Aser knowledge ji nguang, Sarbangla nai takok ngua bener otettsü. Ta na knowledge. Asenoki ibaji inyaktettsü, meinyaktettsü, meinyakteter bangla iba inyaktsü, ni jangraba mapa inyaktsü asoshiji kechi nüngdaker. Ibaji bushiteter bangla takok ngua bener otettsü. Government job dang kechi ata alitsü pei sasa nokdaktettsü. Ibaji lenmang lir. Saka sa, odang tapi agi dang asenoki ajemoker. Mokokchung nung ni odang kü observation ka, bakery one time, bakery asangba ya aika dang atok. Ari Mokokchung yabo kechi süba agi bakery ya dang pai ka ja. Ta sü. Saka sa ano tatsüka lirba ano kerem ta dang sama. Ji overcrowding effect to atoker süngdo jola ji. Koi supplier koi lir, demand koi lir, market to memilar süngdo na ji. Ta sür külen ajak to külemi na remoka. Aser mesüra bangla timtem atoker. Poultry farming kinü kisang ajak nung atok. Saka sa ano purong ta dang sama ji. Yamalaji asenoki tapi agi ajemoka yar bangla asenoka in the long run takok mangur aser tangar külemi iba field nung inyaka alir ja timtem angur. Taji asenoki jungjunga study asütsü aser mapaji amdakar bangla jungjunga research agir asenoki takok ngua bener otettsü ta ibaji timtemba ka tachitepba ka shisemer. Aser ano odang kechi agi shiranger ta asünungji common challenges entrepreneurs-i face asübatemji, number one, kü observation nung aser research ajanga ngutetbaji, shortage of capital. Capital agi ananger ni mapa tasen ka tenzükner, aser yamaji kü business expand aoner, saka sa bank loan angutsü kanga dang timtem. Anungji asenoki kechi inyaker tatsüba agi quick loan, private money lenders dang to high rate of interest nung apuzüker. Aser iba mapaji inyaktsü meranger. Saka sa 5% nung, ita nung 5%, ita nung aja, küm nung masü, ita nung 5% agi apur, mapaji inyak nungbo, jokola küm nungbo aji 5% ji add up sang for 12 months. Ta sür bangla, na return ajak to almost money lender ba nemji agütsür. Sür bangla na business expansion atema aser na takok ngua bener aotsüba to iba jagi limit südaktsür. Anungji iba ya koma sür iba ya tebilemtsü ka ta ni bilemer. Sür bangla iba ya koma sür iba solution ya kechi inyaktsüla ta sür. Ta sür bangla nibo bilemer, AKM ya, iba nung ya, mesüra bangla AKM dang masü, temulunger shiri, development of entrepreneurship, iba ya kanga strongly feel about it. Shibai bilemer, parnok ya iba ya take up sütettsü. Aser külen parnoki solution baji agütsütettsü, ta ni telok balalai, karibosa agütsütettsü, ta ni bilemer. Kechiaser, asenoki example ka dang ajidangdi, Bangladesh lima Grameen Bank, koba People's Bank, nüburtemi run aser, nüburtemi ajak manage aser. Aser iba ajanga nüburtem jenti entrepreneurship nung, local entrepreneurship nung yariba sen talang agi aputsür mapang shidak nung, aser saving encourage aser. Sür bangla, asenoki yamaji ka tenzük nungbo, asenoki koba 5% agi aputsür, ibaji masü saka sa at least 2%, yamala lower rate of interest nung, aser timely, kodang nüngdaker procedure talangka masü saka aputsütsü, aser ano saving-a encourage asütsü. Ta sür bangla, asenokia entrepreneurs ji yaritettsü to entrepreneur development nungji shilem agitettsü ta nibo ibaji bilemer. Aser ano iba mesükba Entrepreneur Association, Kohima nung lir rona parnokia low interest rate 1.5 per month nung agütsür ta shir, sür bangla yamaji asenoki inyakteta to, sür külen asenok local entrepreneurs, Ao entrepreneurs ji ajungkettsü. Ibaji takoktsü lenmang lir ta lemsateper. Aser ano, asenok saving habit mali, apur, kechi atema apur, Apu dangji asenok tang kitsü ka inyaktsü asoshi dang. Aser kodang sen arudir asenoki timba ka ji adoker aser ishika dang save aser mesüra invest aser iba yimya ya asenok melenshitsü ibaji ka angur aser ano timtemba kaji, entrepreneurs tem general nung timtemba kaji cash flow management iba ya kanga dang timtem lir, sen apur mapa inyaktsü aser kodang paki agi agütsüdir mapang shitak nung marur aser iba ajanga tim atemer. Anungji asenoki iba ya bilemdangtsüla. Aser ano record, keep kechi business tila ka dang inyakdir inyaka kasa, tera dang arunga aika arunga koba nü kechi arur item ajakji flow of cash ibaji zülutena yura bangla statement, financial statement ji jungjunga yura bangla nai na kong loksan aser, kong lap aser, item ajakji nai bushitettsü, nai nesasa metettsü, aser kodang loksan aser panic masütsü saka noktaker ni ya kong tai aküm, ya kechi agi yamai noksan ya arudaktsür, nai bushitettsü nung oda aser, iba ya koma aser, tajungba akümba inyaktsü, noktaker bilemdanger inyaktsü. Anungji item la inyaktsü asoshiji, asenok upskilling, business administration aser financial administration, management item ajak nungji shisatsü nüngdaker. Aser ano, mapang tatsüka nung dang, asenoki takar kümnüba, wanting too much, too quickly. Iba ja, iba yagi asenok tetsükdaktsüka arur, kanga kera asemtsü merangra bala metsüdaker alanger. Taji asenok business inyakertem, tanü noklang nung noklang angutsüba ibaji masü, saka sa Marwari nunger dangi asenok tangazüktsü tuluka lir oya. Tera, tsümaribo noklang nung noklang mebushir to na, ta iba isapji asenok long run nung ni business ya ni inyaktsü, ozü chir inyaktsü, generation after generation ibaji aotsü lir nung koda. Taji government mapajibo na inyaker benshi ngurbo ojanga aja, saka sa nai business ji jungjunga inyaktsü tera bangla, na inyaker ne chir atema na shisa pulutsü mali, kechi mapa inyaktsü ibaji shisa pulutsü mali. Saka sa iba nungji nai inyakba nungji amenloker ano talang ka otettsü. Anungji talang goal ji yur asenoki tanü inyaktsü nüngdaker. Aser marketing strategy iba ya kanga dang timtemba jaka ka na, entrepreneurs tem timtemba ka lir, challenge ka lir, ta asünung, what to produce, aser what to sell and what to buy, how, where, whom to buy and sell. Na kong, koma, shiba dang, koma ayoktsü, kechi ayoktsü, kechi inyaktsü, ibaji tebilemtsü. Iba decision agitsübaji kanga dang tebilemtsü akar, saka sa nai research jungjunga agira bangla, nai odang ibaji mangmanga nokdaka malitsü, saka sa iba research agi tatsü talang ajak nai metettsü. Taji ma don't invest blindly. Tapi agi nang tejemok, saka sa jungjunga tatsü talang ajakji metetterang nai inyaktsü nüngdaker. Aser inyaka aodangji, time management. Asenoki mapang aiben, asenok dak kimya ibaji lir, time ji junga manage masür, amajung nung dang mapang timba andoker. Anungji time management ya business nung dang masü, saka ne taküm nung, na takokba taküm ka sünera bangla, if you want to live a successful life. Kechi ashir, Warren Buffett jagi ashir, asenok ajaki meta lir, paji alima nung takatiba entrepreneur tulutiba na, imla rongnungji ka lir, pai ashir, say no to wasteful things. Wasteful, nüngdak makaba. Tila tiri, item nungji, no ta shitsübaji metetang. Aser, nai ne mapangji control, tamshi shiang. Kechiaser, time is life and life is time. Ibaji lir, taji, tamshi shia, koba agi na ajungketsütsü, priority ji set sayuang, koba tama inyaktsü, kobabo meinyaktsü, asenoki metemer den, jaja dang mapang indoker, kechi südang, amajok nung mapangji aika dang indokba lir. Anungji, time ji amshitsü nüngdaker, aser self doubt. Inyaka aodangji asenok terataba arur. Ozü ya lap marur do, ni ya lap marur do, joko la nang toktsüdi, ojang nang südi. Ta na, yamalaji tebilemba arur. Anungji, iba feeling of giving up, mesüra bangla fear of failure. Ibaji overcome asütsü asoshi, na knowledge ji jungjunga alitsüla, aser support system, family nungi, friends nungi, aser professional networks, itemji yura bangla, aser nai aremzüka, persevere sa, aremzüka meranga determination nung nai inyakra bangla, takokbaji ne meyong asütsü, aser business ji nai tajungba bener otettsü, itemji lir. Anungji asenoki iba nung angateter entrepreneurship development, entrepreneurship ji koma ser develop sa aotsü ta sür bangla attitude, aspiration, na tejangraba, lanurtem nenoki jangrang, na ne mulungjang, shitakba nungi ni langkabo inyaktsü, ibaji adokang aspiration, aser ne attitude, attitude towards work, aser ano ne personality, personal factors aikati ibaji determine aser na koma imaginative, na koma creative, aser na tebilembaji koma ne dak kechi quality lir, ochi shiba mapa meranga inyakba yamalaji aika dang lir slide nungji. Lir, aser iba denji külemi family support, support system ji lir bangla asenoki takok ngua bener otettsü. Kenken temulungji tata aruyongwa sakasa nai ibaji benoker otettsü lir. Aser ano talisa iba takalaka ni ano point ka shinabaji government policies. Government-i policy tapu tapu adopt asür. Aser ano facilities tapu tapu agütsür, financial banking, aser ano transport, aser other infrastructure supports tapu tapu agütsür. Iba jagi aser incentives, iba jagi asenok motivate aser business inyaktsübaji motivate aser, mesüra bangla iba maliba ajanga demotivate aser, meinyakner aser inyak merangdang yonga kecha teyari marur ni meinyaktettsü. Na, yamalaji iba feeling ji arur, taji iba item ya kanga dang tongtibang. Anungji na temalen speaker-i ashiba ama AKM, iba ya lanurtem asoshi naji guardian lir, na, taji nai lanurtem asoshi awa awa, kechi na tangutsü team lir, kechi development lir, development, infrastructure development ali nung dang na business ya bener otettsü to, financial assistance ali nung dang nai mesüra bangla training ji angu nung dang nai tangarji menepa asema otettsü to na, taji nai anir AKM Ao Kaketshir Mungdang yagi anir, asenok Aor lanurtem asoshi aka süa inyakra bangla kanga dang ajungtsü ta ni bilemer. Aser ano iba nung sendakba ya bilema aodang ni kü mulungjang ya aru Nagaland Startup Policy 2016. Iba ya, iba nung sendak, iba policy nung sendakba ya, Nagaland University nunga Ghaspani nung, Sasart nung startup hub ka tenzüktsüba lir, sür pai meteta litsü. Tasünung iba ya MOU sign asütsü asoshi kü table ya aru. Taser ni aji study südangdang, ari sür bangla parnok ya luagi Ghaspani nung, Sasart nung lapoktsü. Na, iba startup ji. Taser bangla asenok Aortema koda. Na, Aortem atema langkabo Mokokchung district nunga lapok nunga jungar to ta kü kecha kü mulung nung bilema liasü. Aser ibaji kena metensa, tanü asenok yangi advisor ba lir, iba concerned department taji, iba ya startup hub kaji, aser mesüra iba mesükba kaji, iba policy, under this policy, Mokokchung atema AKM dang aja ayanga aser tulur den tongtepratepsa benok nungbo, ibaji nüburtem asoshi teyari tulutiba tulu rongnung ka asütsü ta ni bilemer aser AKM danga ibaji ajungshir aser asenok concern advisor pa ya ibaji bilema ali nungbo asenok nüburtem asoshi kanga dang ajungtsü ta ano program nungji ne tenüng anguji yabusa ashitsü ta bilemer ibaji shisemer. Aser ano tanü asüng asenoki newspaper nung angur na, North East Investment, Industrial Development Schemes Policy 2017 koba 2022 tashi aotsüba lir, iba ya industrialization aser employment generation nung focus ser, teyari jenti dang iba kübok ya lir. Anungji asenok Mokokchung district nung ya lanurtem asoshi, lanurtem tejangrar aser temulung agütsü inyaker kar pusa iba under this scheme agütsü nungbo, iba yagi ano ajung mesütsü na iba mapa ya taji itemla ajakji aja yanga reprang nungbo kanga dang ajungtsü. Kechiaser government policies, facilities, incentives agütsüba jagi, business benoka inyaka takok ngua aotsübaji influence aser taji ibaji kanga dang tongtibang aser, kimia ibaji awa awa pushi nungbo kanga ajungtsü ta lemsateper aser. Aji institutional support aser entrepreneurship oriented education and training ibaji kanga dang tongtibang lir, anungji item ajakji, temulung agütsü asenok ajaki kijai masü, kijai dang masü sakasa lokti ajaki külemi teka amteper inyak nungbo kanga dang ajungtsü. Aser business environment ibaji create asütsü, entrepreneurship grow asütsü atema environment ji kanga dang tongtibang lir. Taji asenoki item ajakji temulung nung yua, nendaka inyakra bangla, koma aser takok mangutsü, takokji angutsü, na? Taji kao kana amtepa inyakra bangla, talangka bener otettsü. What ails entrepreneurship development in Northeast? Ta asünung, ni research findings aika reprangdangogo, Mizoram nung, Nagaland nung, aser ano Meghalaya nung, aser generalize ser, compile ser atokbaji, limited exposure to market opportunities. Asenoki opportunities mangur, kechiaser asenoki kanga dang isolated sa lir na, taji ibaji factor ka, aser awareness, koma aser entrepreneurship ji tenzüka aotsü, entrepreneurship tenzüka aotsüba asoshi awareness ibaji kanga rao mali, aser lack of resources, senotsü, rongsen itemji mali, aser support system ja kangabo strong masü, ta süba agi, aser ano iba dak alaka, asenok locational disadvantage ja lir, geographically, asenok ya kanga dang remote lir, iba ya tangar den, asenoki kasa compete mesüteter, tangar sen tera agi produce asünung, same thing, asenoki sen tenem rokor agiang produce sütettsü. Ta süba iba problems temji lir. Aser ano entrepreneurial climate nüngdaker, environment nüngdaker, saka ibaji mali, reprangdangar bangla tax külen government nung ya, ano tax külen nung ya arur, tapu mi naga nung ya yamai arur, aser entrepreneur baji, naru ka amai süngdong ka, naru pongteta li nung, ari ana, kechi, temechi nungi metsükzüker wadoker bangla, kong nungi naruji apongtsü ta lir na, taji metsükshi nang metsükshiba, iba ya asenok ajaki angateta, tema telungbur ajaki angateta, iba ya tera inyakkim ya melenshi nungbo kanga dang ajungtsü, aser ibaji ajanga entrepreneurship ji anitettsü, aser motivate asütsü, ibaji aser lack of skill, managerial as well as technical skill, ibatemji research ajanga anguba lir North East nung item jagi theme atemer ta lir. Ta asünung iba theme atemba nungi tajungba inyaktettsü asoshi, kecha aser lokti ajaki asenok ajaki teka amteper inyaka wara bangla aser lanurtem ya tasü ita, na tasü ita determination nung inyakra bang, mapa meranga inyakra bangla asenok takokba angutsü aser entrepreneurship development iba nungji kanga dang advance sa aotsü aser iba ajanga asenok economy ji ajungkettsü ta lemsateper. Thank you. Kanga dang pelar Professor P. Kilangla Jamir. As a professor, as an academician, by academic approach, aser külen layman's approach, lajisa amoka miaka tajungtiba pai lemsa shio kanga dang pelar. Okay, next, asenok panelist jarutsüba lir. Asenok ibaji marudang, joko asenok mapang yagia mashirji, jangar mena angar saka mapangji asenoki ajaki ar. Anungji, ya joko asemba chir minute 15 aor. Pezü, ta, tashi ka nungibo joko ya taong nung benjong mungertem to ya guitar to dang tenzük joko ya. Teben aser tesüngji arak süsü joko ya. Ta süji iba den to conflict masü sa joko mapangji tera. Asenoki tajungtiba nung amshia, next speaker nungji agitsü, kokarbang discussion time nung ano tajungtiba asenok rasa jembiteptsü. Ta ibaji temepishiba ka metetdaktsür. Okay, please welcome Wapong MT Snep Longchar, Director, Alanlo. Good morning. Good morning. I was just testing. Iba maongka agütsüba atema kanga dang pelar program yangludang. Iba topic ya, ni meyoktepa English, Nagamese, Mongsen, Chungli agi jembitsü. So please bear with me. Thank you so much, Wapong Imnatiba, for the perfect scenario that you made for how Nagaland skill development work looks like. Thank you, President Wapong Watsümongdang, for giving us the example of what can be produced. There are products that can be produced in Nagaland. Thank you so much. And thank you so much, Professor Kilangla, for giving us the entire statistics. I think we don't have to explain anymore what we need to do here. She has given all the details of what needs to be done to become an entrepreneur, right? So thank you so much. And thank you, lastly, thank you so much, Miss Imna and Along, for the beautiful song. It was the perfect song for me. You know, Sangsa Shitsila, na? It was the perfect song for me. Thank you so much. I'll tell you a story. Ken mapang ka nung, there was a pilot named Mike Flint. He was the pilot of Mr. Warren Buffett. So Mike, he came to Warren Buffett and then he asked some tips to Mr. Warren Buffett. I'm sure everyone knows Warren Buffett, right? So, pai ashi, what can I do to improve my life, to improve my career goals? So what Warren Buffett told him, to bring a piece of paper, aser nai züluang, 25 of them. Like you write the top most 25 important goals that you want to achieve in life. So he went and he wrote and he came back. Then again, Warren Buffett told him, if you have written all the 25, write the top most five important, over important wala, na? Then he got confused because every 25 of them were equally important to him, right? Because we don't just write our goals like that. So he went back, he could somehow manage to write, to circle the 25, sorry, to circle the five most important goals that he wants to achieve. And he brought back to Warren Buffett, and it's a real story, okay? So Warren Buffett said, what do you want to do with that list of goals that you want to have? So Flint thought about it, and then he said, sir, first I will concentrate on the first five, and then the remaining I will do it slowly, because it's more or less important, but I will equally start doing all of them together. That time, Warren Buffett directly told him, no, you won't be doing that. You will be removing, you will be concentrating only on the five, and you'll be eliminating. So it's called avoid all the other kacharas, you know? And then you need to focus only on the five, and then until you finish the five, you don't work on the rest. So that is what we are struggling today in our lives. Onok taküm nung, we have so many goals to achieve in life. We want to become a doctor, we want to become a scientist, we want to become, one person wants to become so many things, actually, what I mean to say. I want to become, one person wants to become a singer, a teacher, na, a government job alitsüla, na, at least security atema, na. So that is the problem. We have so many goals to achieve, we have so many options to do, and that's when we fail. I'll tell you a real life story, and then the real life story is me. When we initially started Island Low, it's an e-commerce website. It's like Amazon, you can buy, shop online, anything. So when we started, I simultaneously started different businesses. Like, I started a courier business. I started a stock exchange broking firm. I also started a GST portal wala thing, you know. So that's how I started all together four. Chalo, ek saath karte hain na. So what happened was, I was failing in every one of them. I didn't succeed in any one of them. So what we did was, we went back to our rooms and then we sat back and we thought, okay, it's not working out. Let's refocus our target. So we kept aside everything and then we focused on one thing, that is Island Low. That is the e-commerce website that we are running. And it's been 5 years that we have developed from scratch. Scratch, matlab scratch. Like we investigated everything that is possible that can harm an e-commerce website. So we started from the scratch, and then till now, it's on autopilot. That means, like, it's kamai ase poisa toh ini, tai nijor, na? It's going like that. So, and then this is how, when your business is functioning by itself, it's going autopilot. That means you don't have to, I'm here, the business is still going on. I mean, like, we are still getting orders, we are still getting business in our website, in our companies, right? So I've achieved my first goal. Now I can jump to my second goal. I can do other businesses. Like, 2 years back, couple of years back, we started the courier business again. And then it's, again, one of the most successful firms, business that we have started. So, likewise, we have so many options. We have so many goals that we want to achieve. The problem is we don't know which one, okay? We don't know how to segregate. We don't know how to eliminate. Every New Year, na, modu nakhabo, na, gym jabo, na. We have so many options, but then we don't focus, we focus all together. That is a general misconception that we follow. And then, same as in entrepreneurial journey, we do the same mistake. We try to have so many other businesses together, and then we fail in every business that we do. Second point I want to bring is, how many of us really, really, okay, how many of us really, really want, okay, WANT, want to be an IAS officer or a DSP, whatever, or a government employee, where life is maybe smoother? I've never been into the service, but I just want to know how many of us want, WANT, want to become a government service, be in a government service? It's about making a choice. And then how many of us thought, okay, bhabia na, bilemba. How many of us even thought of becoming an entrepreneur and run your own business? Bilemba. Okay, the first one is, I want it, no? DB. Kü nem koa na. Second one is, have you ever even thought of becoming an entrepreneur? Do you have the word entrepreneur or the word business in your career list? In your career list. Your career list, I'm sure, if I ask any one of you, your career list will be doctor, engineer, LDA, BDA, everything, right? It's just that entrepreneur will be missing for most of you. So the thing is, what I personally feel is, for most of us, entrepreneur is never the first choice. It's never been the first choice, na? Upai makaba agi dukan ka lapok, na? Mapa mungba na, pan dukan a chabok, na? Mapa mungba agi, na? So that is the second option that we always have. It's never been the, what if it was, I started my own dukan, na? That can work better than having a second option. So I'll tell you another story that is also based on me. So when we co-founded Island Law, I was working in the corporate sector, came back to Nagaland. I did not think of joining a government service. I thought that, okay, I need to do something, and then that has to be something called business. I want to do something business, something business. But then the thing is, Island Law didn't come out of the sky. It didn't come out of anywhere, okay? What I saw was there was a problem. There was, forget about opportunities. First, there was a problem. There was a problem, and then what we saw is, okay, that is an opportunity to find a solution. Okay, so the problem was, problem baji, there was plenty of entrepreneurs, wannabe entrepreneurs, making small products, handicrafts, handloom, you name it, industries, handicraft, handloom, agri products, right? But there was every person, every entrepreneur was crying for a market space. Market mali, na? I have the product, but then I cannot sell my product. Where can I sell my product? So that is where we found the solution that, okay, this is the word of, this is the word, a time of technology. We can create an e-commerce portal. Na, we can create a website where people can just click photo, put it online with descriptions. People from all over the world can buy the product and then can be sold anywhere in India and anywhere in the world. So that was how we started. Okay, and then it's never been an easy road, of course. We used to work for around, like, just 24/7 per week, and then just 365 days in a day, thinking about the business. So one instance when I was working late night, we used to work around 3 o'clock, 4 o'clock. 3 o'clock tashi mapa jininger ya. 3 o'clock, 4 o'clock tashi mapa jining nungo. That was around 3 o'clock. My mom came to my room and then she saw me, like, doing something in the laptop, na. Pa jena arar, "Oi, Sünep. Nangi satanic worshipper la masü südo be?" Na? Well, that's the concept. Because I cannot explain, na. I got mad and then, "Oh, nang abliang ni la, no, tera mapa lo," na. That's how our parents think. But then we have to go beyond what they think and then take the decisions, okay? We got to find problems to solve them. Example, suppose, je, balu bishi ase na, yate toh na. Example, all our shoes are getting, like, na, dusty, dusty. What if there was a shoe sapa kura wala and then he charged $5? He would be earning around few thousand rupees in a day. Example, right? That is a problem, and if you could find a solution, example, nang, so that is the keynote. I mean, like, you have to find the problem. And that's how a business is started, according to me, okay? Not just, okay, someone is selling, just example of the bakery, na? Bakery was selling good in Mokokchung, and then it failed because everyone was doing it. So that's a good example that ma'am has brought. Again, one of the most important point I think that I need to share is our youths, our asenok youth-i decision makiteter. That means we are bad in decision making. We let our parents take our decisions most of the time. We let our uncle, aunties make the decision. We let our pastors take our decisions. Ultimately, it's your decision, but koba school na züngoba, wala, they decide. Which course you want to take, they will decide, right? I have a friend. She wanted to, a neighbor, okay? She wanted to do computer operator. She wants to work as a computer operator. So she went ahead and took a computer course. Meantime, one of his friend advised her, "Computer course to salary bishi komti pabo. What's the point, na? Why don't you go and do teaching? Teaching line te to you get, ki koi, it's a 2 o'clock te to school chuti hui jabo, na? And then, ki koi, salary bi bhal ase, and then tuition bi loile extra poisa bi pabo, na?" That was the advice. So she said, "Okay, fine, that's a great idea, na?" And then she left the computer course, went and studied B.Ed. After, like, after completing B.Ed, she came back searching for a job. She could not get any. All she was getting was some, what to say, private jobs, which again, she was not satisfied with the salary. Again, someone advised her, "Why don't you go for law, na? If you study LLB and become a lawyer, you will be earning good amount from the fees that you get from the clients." She could not complete the law, and then she again took fashion designing. Today, she's married to a man with two kids, okay? What she complains is, she works so hard. Of course, she works so hard, right? She works so hard. But then her complaint was, "Luck biya ase, luck biya, bishi biya thakishe." But all I wanted to tell, all I want you guys to know is, if she had worked just on one of them, she would have been successful, right? Compared to digging everywhere. So that is what I want to share. I mean, we should make our own decisions. Our youths, na? Our youths, we should be able to make our own decisions. See, I assume, I would like to ask you, I mean, how many of us here have come up to this Mungdang, AKM, without your parents arranging your Sumo or arranging your bus? We're so much dependent on our parents. How many of us have gone to your college and submitted or done your own admissions? in your colleges? How many of us? We are so scared to do that, yeah? Tongar nachiba sahab, tangari kechi asüji, na? Tongar nachiba sahab. That is something we always are scared of. I'll tell you another example. It happened to us. We have lots of examples, and I have, like, hundreds of examples. And that's very true. It's like misa koa nung de. So we have interviews. I mean, like, we have job openings in our companies, in our company. People, there are some candidates come with their parents, you know. Candidates would come with their parents, and in the interview table, in the interview room, candidates and then the guardian or the parents or the mother or the sister will come sit together, include the interview. And then the interview goes like this, okay? Ki porishe? Class 10 porishe. Ama para koa ase de. The mother would respond. Ki porishe? The son won't respond, but then ama will respond. Class 10 tak porishe. Kote thake? Ama will respond, Burma Camp te, na? Scooty cholabo pare na napare? Ama will respond, cholabo pare. Etu tu kam ase de. Ama will respond, paribo, sob paribo, na? But then, when the candidate is not confident enough to even speak, how can we trust that, okay, he can really do something? Now, we are so over, what to say, over low in confidence, over low. We are so over low in confidence. That's very important that I want to share. See, why I'm talking about decision making when it's about entrepreneurship? Why am I talking about decision making when the entire topic was on business and entrepreneurship? It's because we should be able to make smaller decisions now so that we can tackle the bigger problems, so that we can tackle the bigger solutions. If you can't make the decisions right now when you're in class 10, 9, 8, 7, 11, 12, 15, you won't be able to make the bigger challenges because entrepreneurship is not that easy. It's not give and take. It needs a lot of convincing power. Na? We work, if you get into a job, you will work for maybe like 5 to, sorry, 9 to 5 shift hours. But if you jump into a business, you would work 24/7 almost every day. So it's not that easy. You might have more enemies than friends. You might be left alone. Okay. So that's the else part of what I thought should share with you. And then the good part, I mean, what needs to be done. Na, koma sangsa shitsüla. I want to explain in a very short context because everything is explained. Everything was explained by the speakers before me. So one thing that, there are so many factors, there are so many factors, there are so many factors that needs to be done, like good product, right time, right product, right place, right people, everything is there. But then the most important thing that I would like to say, ni shina addiction. You should be like a drug addict. You should be like a drug addict. You have seen drug addict, right? Drug addict, if they don't get the shot, they're restless. They can't sleep, right? They're restless. They don't know what to do. But as soon as they get the shot, they get satisfied, right? They get the pleasure. So that's how your ambition, that's how your chase for success should be. You should be so restless. You should be so angry when you don't achieve your goal. You should be super, super, super angry. See, the biggest problem is we are not angry. We are so cool. We are so cool. Cool, na? Most of us are so cool that we don't get angry even though we fail. Actually, we should be super angry when we fail, rather than, "Okay, hoi jabo, na, hoi jabo." Hoi jabo is the biggest problem that we carry in our lives, especially I've seen with lots of our youths, we work with lots of our people in our company. So we have seen that. We have seen that. So I would say a drug addict would sell his own clothes, would sell his own shoe to buy his last shot, right? I would say the same thing. You should be able to sell your last shoe, your last clothes to get to that last shot of success. It's just a concept to understand. There's so many other aspects. How to do it is a list of, like, thesis to cover. But then the most important thing that I want to share is you should be an addict. You should be like an addict, like a drug addict, if you want to be successful. It can be in business, it can be in anything. But then for entrepreneurs, if you are into business, this is the only solution that you can get. And then how to do it is a series of different points that we can share. Okay, so lastly, I want to put just a small challenge for all of us, okay, for all our Ao kakachi. How many of you are planning for competitive exams or jobs? How many? Is there anyone? No, good. If that is your dream, okay, you go ahead, work hard. Okay, work hard. I would say work hard. But are you working hard enough? Are you working hard enough for that competition exam? But if you doubt, okay, if you doubt, okay, na parona ki, if you doubt, na, don't hide behind exams as an excuse. Then, okay, graduate, it's been 5 years. Na, I'm just giving exams. Why don't you search, introspect again yourself? Na? Why don't you look back and see what can you do better? What can you do? At least there can be one thing that you can do. At least you can do at least PUBG every day, right? At least you can be the best PUBG player in the world. People are earning. Ikunai, people are earning. At least you can be the best, what, YouTube producer or, like, YouTube content developer. There are so many options if you have to choose. So rather than getting stuck in between of exams and jobs, what you want to do, better you decide what you can do, find out what you can do. You can be a good painter, example, right? You can be a good painter, you can be a good carpenter, maybe you can be a good barber, you can be the best barber, you can be the best carpenter. So why don't we start replacing the non-locals with our own people? That's something I want to put in front of every one of you. Thank you. Wa, sema sema nang answer oya. Yimti Senepi tesümangtsü junga agütsüogo. Thank you so much for your powerful and very energetic, what to say, presentation to all of us. Okay, ao nungji nia metsü try noksa de. Paji e-commerce nang lir nungji, asenoki meteti pa encourage asü jao ya. Aser nungji külemi, asenoki world's richest man list to aji dang nung e-commerce pa nung ya aika dang ya lir ya. Aser shiba metet pa an asüngen na iza ana nung dang lir. Asenoki meta lir Jack Ma, na, 21st richest man in the world as per Forbes list. Aser külen, shiba to, Jeff Bezos, Jeff Bezos, richest man in the world now. Ya shi ang India nung 1 billion pa invest asüba news nung ngo ni 1 billion, it is just around 6,500 crores. Aya, ajibo aji asenoki mangutsü ama ya. Naji, ta asünung 120 billions malik awa tiji, 1 billion masü parnokji. Ta kata, tenabongla ya, 30 years, ni züngshiba 30 years tashi ka nungang, parnok ya, tenabongla ya 1964 nung na asüba o. No, Jack Ma ji, asenok aji menet Amazon, sorry, Alibaba, Alibaba.com nang malik ba do ji. Aserbo Jeff Bezos ji, Amazon, world's largest online business, na? Iba baji pa malik aser world's richest man. Tenabongla ya küm 30 nunga turning point ajuruba. Jack Ma ji küm 30 asüdang America nung first internet nung introduce asü. It was a turning point. Aser Jeff Bezos ya 30 years nunga Amazon.com ya tenzük. Na, taji küm nung nibo tambur mogo ta masü ko, ta shinür ba dango, taji na ajibo encourage süko ta bilemer ji. Anok panelist ba. Ta asenok ajaki, tajungtiba nung, asenok, ano, angayonga odi. Next, aser, tanü mungba, asenok den lemsateptsübaji, resource person, Wabongtsük Tilongkomer, President, MCCI. Mapang agütsü nung kanga pelar, asenok ajak ken nokdakdi ni. Joko ani bilema litsü. Ken relax sang. Tera niogo. Amentsü junger. Mapang kanga dang tetemsü nung, iba sentong ya akimi ayongzükogo ta kanga pela süter. Mapang ka, tsükong nungi, tsükong ka, rangben nungi students tem atenshir, career guidance agütsütsü asoshi, Jadap nia resource person ka liasü, aser aika sentep, aser telok alem, entrepreneurship külenji wang ta asüji ni aonung, tangar sentong temaka ozür student ji keta maru ya. Anungji ya entrepreneurship ya memeteta asüng, mesüra bangla ibaba subject ya lir ta organizer-i mashi ta ratao. Tanü nenok pai ka ya nokdang angudang, Independence Day nung Red Fort nungi Modi jembir ma ya ni bilemer ya. Kechiba asünungbo entrepreneurship ji jembir dang ashi, entrepreneurship ji kechiar memetet dang angaba, aser memetet dang amenba, memetet dang inyakba, asenok nübur aika lir. Aser tongtibangsaji aor. Asenokji tangar chilo benshirtem dang. Anungji tanü entrepreneurship ji Dr. Kilanglai, economic scientist, pai ajak rakteta shiogo. Nibo teka tesa agi ali anaka adoker inyakteter, inyakba nisung ka dang küm 24buba, yamala tesayuba kecha mangu. Saka küm 24 experience nung ajangshia arubatem tang kar ashitsü. Azüngba zülu ashia masü. Ozür accountant ba aser manager tem arua lir, nenoki sentep temer parnok dang asüngdang. Cheque nung sign sang ta sar bangla, temelyong nung temeli menakar tanema anemer ya ni. Saka inyaka arudang ajangshibatem, kaket nung zülua aliba masü, saka experience tem ni kar ashitsü. Saka aji masüdang tongtibangsa yangi entrepreneurship ji ma'am lai ajak asenok dang shiogo, saka kinang layman approach nung, who is an entrepreneur ta asübaji ni asenok den shiner. Minute 2 dang agitsü iba nung ya. Yangi slide nung agütsülir, who is an entrepreneur? Is a person who not only starts and operates a business venture, but takes, ta aser yangi usual financial risk masü, greater than usual financial risk ta shia lir. Aserbo person of a very high aptitude, aptitude ji ajak dak keta lir o. Tsüngremi agütsüba sempet asenok ajak keta lir, saka entrepreneurship inyaktsü asoshi very high aptitude. Kanga dang superlative degree nung jembia lir yangi. Aserbo tanabubaji, who pioneers change in the society. This is very important. Inyaker ta südang inyaker society nem langkaka tajungka meyipa magütsüter bangla, you are not an entrepreneur. Aji angatettsü tim. Anungji, onok school azüngdang aser college azüng tashi nungbo, alima nung society, asen society nung, meimchir society nung telok asem lir. Aser aji ka optimist, teti tajung dang bilemba, positive dang bilemba, tanabuba nung pessimist, teti negative, tamajung lendang agiba, tanabuba nung, tasembuba nung realist, tanak dang tanak, temesüng dang temesüng, ta ajirtem telok asem lir ta dang sa züngyonga do. Saka joko küm ana asem ka alima nung ya ato telok asem dang masü, ato telok pezü ta kümer arur ya. Nenok ya memeteti lir bangla tanü nungi aji temetet küma. Anungji optimist, pessimist, realist, aser pezübubaji entrepreneurist ta lir. Yangi mapang ka parnok asem ya cup ka nung mamatsütra shirokor bena arur jembiteper. Optimist baji ka ashir ya süngra do, tasüngden sako ado ta. Pessimist baji ka ashir mait nung ta. Realist baji ka ashir ya half tazünga, half nung mamatsü lir ta ashir. Aji angater entrepreneurs ba jagi parnok dangi shiti ka zülu. Aser iba shitiji ya. Dear optimist, pessimist and realist, while you guys are argued whether the glass was full, half full, half empty, I sold the glass. Entrepreneurship aji aja. Ni very high aptitude ta asüba do. Entrepreneurship, arogo nunga tangbo joko entrepreneurship. Club nunga joko entrepreneurship. Program yanglura dena entrepreneurship ji kecha memetettsür, inoktsür. Very high aptitude, mashi inyaktsüba masü ya. Tangar cup nung mamatsü lir mali ta rartepdang, aser o intepdang, pabo cup yokaji adoker joko. Aser tanü iba topic ya jembidang, ashiko, o lentepba nung, kenoker, yabo masa, yabo ti masa, approach type narura, yabo lokti ka tali attack aser ta jembiteptsü akok ya. Yangi entrepreneur koi lir, teka ken sayang ni. Please. One. Entrepreneur. Mali. Anungji kenu jembi aodang, mungdang sanger kenu mapat parnok mamatsü lir mali ta jembiba, tensaku, nenok kenu meputeper bangla ashiko, entrepreneur ka na yagi mungdang ya yokaji wadoktsü. Aser aji entrepreneur dak agütsüba aptitude tulutiba baji, ibaji aji. Nenoki dangba angateter to. Okay. Thank you. What else entrepreneur? Mezüngbuba nung, impatience. Matatetba. Tatasa maliba. Mela mela laktetba, ta. Süngdongbo temadoktsü, süngjangbo asenep nungi agizüka chiner. Gestation period matateter. Business nung instant success takes 10 years. Instant success küm 10 agir. Tanü dokan lapoka yur, asüng nungi na takar akümtsü ata nungbo mesütettsü. Number 2, time management. Aji parnok speakers mejembigo, ni mejembir. Number punguba nung, number 3, excuse me. Lack of dedication. Aji parnoki jembigo. Aji maruli. Over dependence on government schemes. Kari ashir sen makara bangla business koda tenzüktsü. Saka ni ashir sen maka nunga business tenzükteter. Passion aser nendang interest baji tongtibang dang ashi, sen baji priority number 1 masü. Pezübuba nung, pungububa nung asütsü südi. Ni mapang indoktsü atema, mi indoktsü atema tekolakji kanga mepli. Herd mentality. Herd mentality. Nashi tuluba colony oder, tanüngba to colony or memetet odang kerem, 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 kerem ta anidakba ama do. Napong tani sangi colony ana colony aor memetet anidakba ama do asenok herd mentality. Doctor Lea shiwa ji. Night service indang mopung ka aru. Bakery indang mapang mopung ka aru. Taxi indang mopung ka aru. PCU indang mopung ka aru. Herd mentality. Entrepreneur temi tangar copy masür. Idea ji pa nungi adoktsüla. Tangar copy asüba entrepreneur kodanga success masütsü, ni guarantee agütsür. Disrespect of work. Yangi hard work indanga mejembir, kecha indanga mejembir. Dignity of labor indanga mejembir. Saka ni jembi, ni shinüba baji, asenoki mapa ya ken redefine asütsü nüngdaker. Mapa ta asüba kechi. Nai kechi mapa inyaker, aji nai dignified sa inyakteter asa minyakteter. Jungar, oda kiana paisa tajungba aoker ta süteter mesüteter, aji nüngdaker ya. Mapa respect masür. Tanü dokan amenertem onok. Dokan lapoka toktsür. Customer arudang lutu sayagazür, chilok, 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 krak ta tsükdaktsüli. mobile nem shia agütsür. Ibaba jagi shiranger. Ibaba jagi shiranger. Itemla factor ya internal tulung. Onok ya business man ba dak tashi mait aliba, entrepreneur dak tashi maliba internal ba nang ni ashir ya. Saka ni yangi kangabo 12 mesenba baji entrepreneur ji teka metongang sünung kanga metongerji, aji ya parnok melenshitsüba ashir sür nung, aser ni melenshitsüba ashir sür nung, aji onokji nisung ishiraji, ni external yagi aotsü ya tang. Aser external nung yabo, joko tanü ya entrepreneur ji, onok ana asem ka dangji, nenok ajak ya joko consumer ta akümtsü ni joko ya. Aser external nung entrepreneur shirangdaktsübaji ni kar benarutsü. External liodi, making socially and economically unproductive contributions. Ya kanga dang kuli proven langka ka ya. Proof ka lir yangi. Market tila nung asen nisung local businessman inyakertem ya kanga dang temeimtsü ka. Yabo joko consumer dang ashir no, public dang ashir. Onok indang tashi mai to tama shimji langa sünung ya. Jembi waji. Aser no yangi ano nenoki ajibo masü to ta asüba topic kar onok dak tashi mai ajitetba discussion hour nung zülua yur nai ajibo minoka ta asüra bangla idangji jembitsü yuja lidi. External ji ya ka lir. Kanga dang temeimtsü ka ya. Alururtemi alu ajak ruzüka aor tsüktokshitener dang. Aor entrepreneurtemji. Sen cash aka nü tsüma lima leni lur tata load load bena atutsü. Aserbo screw kati matong, kepja ka meperi, cement bag kati matong ta asür bangla onok dangi baki mishia arutsü. Aji ya external agi onok timtemba ashir ako. Naji. Tax süra bangla onoki agütsütsü, donation süra bangla onoki küpdanga atatsü. Sarusaji ajunga, tarur ya apettsü, tower ya apettsü. Aser aji agi tenük masang pelar ta shitsü melena ano, committee balala nung fundraising committee nung convener ta. Iba nungji convener ta inoktsütsü. Business bo tasü. Onok business südaktsübaji onok dak tashi mait kar ko. Saka onok business südaktsübaji, market economy mindaktsübaji, public contribution a tuluka lir. Anungji, takok zang sürbo asen MLA bai shiko, resolution ka nung nokang ta. Pa ya pa nang topic ka shiko, ni ya shinübabaji. Economy inra bangla, meranga inyaker chiyungertem yabo committee kecha nung mamshitsüla ta inok nung ajungtsü ta bilemer ni ya. Anyway, handling multi professions. Ya kanga dang debatable topic ka lir saka ni kecha shitet ni aji ashir. Nisung kati mapa aika inyakba. Government job pa. Aji office maor ita senang apne or jun naji. Anungji pa free asüngdo. Contract ka pa yang tajungba inyaker ma bilemerji contract ka pa. Arogo nunga pa medenra bangla arogo laotsüji arogo menden nunga pa. Ano election arura bangla, ano ji politics nungji munginji do aja pai sanyaktsülang. Ano business junga aor to angurji, aser pa ka nung central bo lirji, asütsü ta metesümong asünunga, mapang magütsütettsü asünunga, market tiwa aitsüji. Ana rongdena, ana rongdena, anakteta, anakteta, adoka liba to, pak, darang ajemer pa züzüji, jokoi tatemaji. Jokoi tatema, jokoi shia arutetsü masü ji. Ta asüba, ibabaji, aji ni, ano jembitsü naji, yangji temali ne. Lack of community support. Lack of community support. Community support nungji yimten adentsü. Lanur student arogo kulini aotsüba. Arogo adentsü. Ozü arogo nungi, ozü yimtsüng nungi IAS officer, IPS officer, NCS officer, EAC, DSP, university nungi topper adokdakjang ta sarasademtsüba ta alaka. Ozür lima nungi meranga oji shia inyaker takardak adokdakjang ta sarasademba mangashi. Nibo ano mangashi. Nibo ano mangashi. Anungji ya tebilemdangtsü ka lir. Ya tebilemdangtsü ka lir. Anungji community support kanga dang nüngdaker. Corruption. Corruption nungji, yangibo ya asenoki linear majung, linear majung ta ashir. Saka yabo vicious circle ya. Corruption nungji na tena lir, na tena lir. Anungji aji dang, aji kanga dang jembi oji dang ajang toktsüdi ni. Okay. Mapang talangka aor. Saka what needs to be done ta asüba kechi inyak nung ajungtsü ta asübaji, yangi priority setting ka lir, mapang time management ba nungji yangji talangka maotsü saka kobala tongtibang, kobalabo tongtibang masü, which is urgent, which is important, which is most important, which is not very urgent ta asübaji kar lir aji, oda aji dang onok sasep nung ya sür jembidi. Oh, sorry. Service rendering businesses and services. John Naisbitt-i kaket ka züluba mega trend nung zülubaji, 21st century nungbo business player tulu masü saka small player dang market nung success asütsü ta pai ka shia lir. Aser service sector, service nung shibai service tajungba agütsür, paji dang success asütsü ta shia lir. Aser aji kanga dang shitak, producer aika dang kümogo, manufacturer aika dang kümogo, shibai service tajungba agütsüdir, pai dang business dang success asütsü. Anungji what needs to be done nungji ya aji tongtibang ka. Community support nungji asenoki jembiogo, saka kechi inyaktsü ta asüba nungji, yangi buy local. Local nungi aliang. Aser ya buy local ta asüba ya, ni local nisung dang aliang ta ashiba masü. Saka buy where you reside. Nai nendang economy junga kümdaktsüner bangla. Aser ibabaji community support nungi imlaba, aser parnoki ibabaji agütsütetra bangla, asenok economy ji aintsü ta asüba ka ni onok nung jembisemtsü atema aji yuja atar. Tanabubaji, anyway, idangji jembi. Yangji ishika lirji. Local nung ali nung kechi aser, local nung mali nung kechi aser ta asübaji. Aserbo, next ji recognition and motivation. Ait meranga inyaktargo, pelar merangargo ta mangashi ano, mangashi. Ano mangashi. Nenok agi tenükseng arbangargo, arua mali nung agüja masügo. Arua alitsübaji meimlar nung, nenoki tsümar ranga lirji kecha masüji. Saka junga arbangargo ta, oda tiyazüka asünunga shia dang asayu nung, onoka terabo motivate asütsü aoya. Ta asünung iba motivation ji mali ya. Ashi arogo, lokti, yimteni, meranga inyakerji, Nikla award pezü pungu ka ngurji Nikla joko magizügo, saka meranga inyaker lanurtem yai, meranga inyaker bangla, nemeta sarasademtsüli, tajung inyakerbo award agütsüli, sangni ta certificate agütsüli, ta dang asüra bangla item jagi ya rocket nung aturma atoktsü ya. Ibaba motivation baji ya aotsüba asoshi tutsü. Anungji ya kanga dang tongtibanga ta ji bilemra. Ni tatembang liner. Ya CYA convention a masü nung, ano dang Tsüngrem o indang jembidarji ta kari bilema litsü, saka ya kidang own experience ashir. Do business with God. Tsüngrem den inyakang. Kechi sarena ajunga nung, tanü asenok taonung tanü tangdua sarasademer tenzüka do. Mungdang. Ano sarasademer atemtsü oya. Ta sübangla tetsüng ta nung inyakba mapabajibo aji koda sütsüba. Anungji dokan lapokdang sarasademer, dokan shibanger aodang sarasademer bangla, business ja, iba tetsüng nung inyakba business ja, aji Tsüngrem den inyaktsüla. Aji kidang own experience ni ashir. Nai Tsüngrem nem koi agütsü, ya arogo nem agütsüba indang jembir masü ni. Ya Tsüngrem nem agütsüba indang jembir. Anungji nai Tsüngrem nem koi ka agütsü, iba yariji dang na mileage angutsü. Na business inyaker 10% dang profit aser kanga lapa ta asüba kia 15% mesüra 20% dang lap angutsü. Saka pa nem agütsür anokshia, mushia agütsüba odo tajungba o. Anungji ibaba ya benaruba ya context nem odo benaru ta nungi tebilem. Asenok ajak tamanger dang. Aser project ka inyakdangbo moajang, moajang, moajang ta ali ajak tsünga sarasademtsü aser temerbo, takok ngerbo asenok aji ama adoker. Anungji ya mamatsüla taji. Tatem nung urgently need a think tank. Aser ya joko ya temulu teter ya. Mokokchung Chamber of Commerce kisüng danga ta bilema li nung, Mokokchung Entrepreneurs Consortium ta aser ka adoker, ait entrepreneur tem yaritsü. Tasü microfinance tila ka tenzüker, lanur 200,000 ji ka yariko. Loan tilela agütsür, ita nung sempet ka. Aserbo sangmanu, sangmanu, sangmanu ta anunger item jagi. Joko ta telok tila ana menateper ali nung, watsü pongok, na, watsü pongok ako. Watsü pongoker, joko watsü pura, Budbar bazar, Honibar bazar, imdakli ajak jatenli, sangni, inyakangni, yako, yako, timtem arangni ta, joko küm asem pezü ka arur ya. Joko temena loker ya. Kadak ka, kadak ka ta mena lokdar. Aser student ya kechi bangarji ta asünung. Tanü ya he. Sentong pati ka nung topic pati ka rakteta jembitsüba. Inoktsüba ya, joko akima student na joko kaket shirma mena loko joko ya. Ar tatsüka lir ji ano, ao senden nao. Tapu tapu artsü. Aser ashiko parnoki mulungra bangla arogoa zükloktsü. Ta asüji 1976 Tanela revival ka Wamakan nung mi sena toktsüba rong yonga toba ma do. Economic revival ka tanü kar imdak nungi tenzüktsü. Tanü mi asentsü. Aji kü tebilemba. Tsüngremi moajang. Tesümangtsü junga jembiogo. Asenok ajak jangratemer südi. Joko yangi government job atema apply aser, taküm ya NPSC nung shinga mangur ya. Alubaji kar bank kima, aser kar mari nunger dokan kima ta dang ajiang odar ni. Taji entrepreneurship nung tesümangtsü interest agütsüba angudang kanga dang pelar. Maneni ano shilem agidaktsüner. Mezüng nung shia aliba ama, ajaki notepad nung to langkabo zülur asütsü. Anungji yimli bilema, meranga shilem agidaktsüner. Jembi bener, jembi bener dang anenba do, okla tsüktiba dang. Na, tetezü shiner, saka asenoktem asen adaktsüner. Because kechi nüngdaker ta asüba do parnok ya memetet. Taji asenok mapang tatsüka nung ya temtema asenoki jembitepdi. Ni aika dang asüngdangner, saka tao nung ni dang jangjangar nen nungbo ni ya talua meludaktsü jawa ya. Taji yimli bilema, ni telok nem tama mapang agütsütsü ya. Ta circle part part nung ni ya joka joka itsü. Anungji, yimli bilema asenok volunteers tem do, cordless microphone to bener külen, asenok kaket share. Kaket share dang masü asenok yangi tsürabur tajung lenir tajungtem aika dang lir, ojala ner lir, nenokia shilem agitettsü. Kechiba sürbang iba nung ya asenok ajak külem effort nüngdak entrepreneur ka akümtsüba nangji. Taji aji kaket share tema dang masü, tambu tantsü, ajaki asüngdangtettsü. Renema lir südi? Microphone ji ano idakji lir na? Okay, parnok patrol süder. Aji imli bilema, odang noktaker dang asüngdangang. Nia agi dang noktaka ta jao kecha mali ako. No. Imli bilema, akmesen mali asenoki, ni mezüng ashiba do, merijang masü lakh menden nung ya asenok merijang ana ya shimteter yokba o ya. Taji, let's try to be a harbinger. Ni tama tenzükti ni? Ya, kona question nang tuma ni dang rangshia jir ya. Ya, ni tera tali kazüba ya ngazüktsü ma jir, hangke joko 4:10 ai. Kera kera dang la südi. Odang ni tenzük südi. Shitak asüngba sür, odang ka asüngdangti ni. Okay, tang asenok okolai jembidang do, ni kanga metetnübaji buy local. Buy local. And states percentage to local 68%, non-local 43%. Ta asüba nung to imli bilema tera enlighten südaktsüner, elaborate südaktsüner. Slide ji kena kajang ni. Thank you. Yangi buy local ta asüba nung nungi chart nungi ngua litsü. Kodang nai ni ano tanaben ashidi, ya bazar ya arudang local nisung bushia aliang ta nungi tangatet. Na alidak aliang tsümar dang asang, shir dang asang. Local market nung. Saka aji ta hao local dang sa li tajungba ko aji. Tajungbo. Saka ano ta. Oda tsümar ja. Mokokchung town nungji, Mangkolemba nungji ta südi. Aji yangji sa li tajungba ta asüba kuliji. Ya. Doctor asenok professor kilang lai ashiko, multiplier effect indang arutsü. Kodang pai, kodang nai oset ka local li alidir, ibuba market nungji, local market nung nai alidangji, yangi chart nung nenoki shia lir. Kodang nai local li alidir, yangji 68% senji. Economy ji. Asenok indang Mokokchung market, Mangkolemba market, Changtongya market, Tuli market nungji retain aser. Yangji explanation aika lir saka aji maor ni. Chart jagi dang metetang aji. Aser tali tajungba bushitet nera bangla aji nenokia Google asünung metettsü. Benefits of buying local ji. Aser tanga market ka nung alibabaji. Tanga market ka nung alibabaji. Kodang asenoki tanga market ka nung oa alidir, asenok community nung sen ji tukobabaji 57% sen tuka toker. Aser ishiba lenang anünga toker. Asüba agi asenoki locally, local market nungji alitsü baji tongtibang ta aji ni shiner. Survival 2007 akimi tenzükba kisüng agi local market encourage asü. Ibaba kisüng jagi arogo sembonga dena melema o. Arogo nung aika temeta lir ji. Anungji local li aliba aser local market nung asenok sen transact asübaba benefits ji itemji. Yangi ni Doctor La Os repsema, jembiteper yanglu ama kena multiplier effect ni chart ka yangi benaru lir. Aser ibabaji, AKM, Tua kiji AKM logo ka inoka lirji. Ibaba mungdang amungtsü asoshi AKM-i sen koi indok ni bilem nung ya crore 1 tema indoker sütsü ya. Aser iba sen crore 1ji Mokokchung market, Mangkolemba market nung dang toktsü asüng tzüma lima lena indoka lir. Ni AKM dang ya kanga junga angadaktsüner ya. Kodang asenoki local nung sen crore 1ji indoktsür, tatishidagi yangi merjang 10. Narulai vegetable. AKM nung mungdangertem chiyungtsü atema, tua agi, tushiba dang ali sen merjang 10 agi. Anungji tushiba lap sen merjang 2 yur. Kodang apai kaji masü aoji saka ongko melazümji nung. Tushiba merjang 2 yur, pa shiba dang nungi süngkulemba ali farmer ba dang dagi oa pai sen merjang 8 to payment sütsü. Ano pa dogi farmer ba dogi pa indang accountant la nem to pa lap agizüker pa indang accounting fee to alua yangi pa nem agütsü. Aser accountant la to oa ano par metemtsür dang süshi ka ali ta kodang lungteper. Tatembang anogo nungbo Narulai sen merjang 10 market nung inoktsü. Tushibai sen merjang 9 market nung inoktsü. Akümbai merjang 8, Sentilai merjang 7 ta asüdang asenok local market nungdo sen merjang 10 ang inoktsü sür nung AKM-ibo anogo ana tsüngda nung nisung pezü pelentepdang market nungdo sen merjang 34 lungtepa tokar lir. Aji economics. Tejang jababaji pa ya shitsü, saka simple arithmetic baji aji dang aoya. Anungji yangi mungdang sangari, tang amungdang amungba kisüng nung ya, aji koi ka Jorhat nung agütsüogo, koi ka Guwahati nung agütsüogo, jokaji taoaji. Atemeta ka PHO Alpine aliba do ang yua kar asenok Mokokchung nungji, senji. Aji asenok ya angatettsüla. Yangji tema lit ni. Thank you. Kanga dang shidak shiogo, ni bilemba nung tang shiogo. Taji kanganbo ni ashi ta ha bilemteter, aser nükla yuteter ta ni temulung ola menogo. Asenok Nagaland nung 2018 tashi nung government employees ji 1 lakh something lir, 1 lakh few thousands. Aji, itaji 1:20 ao asenok ratio ji, no, government employees. Item sen aruba ajak to ya tsümar idang bener omar, kechiba asenok entrepreneur, traders, businessmen mali. Na, Dimapur nung ni, Dimapur nung ya asenok Naga nunger wallet tilaka bener deposit asü, SBI, Allahabad Bank, Vijaya Bank, anywhere na. Ta circle, tsümartem to 100 tilaka arutsü, maha mungkoter, inokba to, bundle ba teti ta agizüker he. Aji shidakbala, shidakbala. Aser iba to, yokba to, ado, Nagaland Cooperative Bank ki meyokro. Asenok only bank ka lir na. Aji, adang Nagaland Cooperative Bank, asenok dang shidi, tang aju maliji to. Ta nungbo item to agi, kari Karimganj, kari Patna, kari Delhi, na, ta dang iba to deposit to aor shi, Nagaland Cooperative Bank yu maror sendo. Na, tashi pa ya shibaji, lunga lunga wadokba nang ashiba o. Tashi kanga dang shidak shio, kanga dang pelar. Ano question tanga marorang ni asenok honorable advisor ba nem mapang ta saka, lapoktsür skill development related nung pai langka ka shinir ta. Kanga pelar menden. Ni kü mapang nung to kechiba magida sürmang details odang sensasakba maong ya dang. Aji department activities ji kar shina lisü. Panel nung ya shitaba ibo, we have the Department of Industries and Commerce, Department of Employment, Skill Development, Entrepreneurship lir nungji yang nungji nisung kar asenok our officer tema lirji ali nung jungla saka, even though I'm not a technical person, saka ya odang department initiatives kar yangi lanur tajungba ya dang mena lir. Ashi ama do, odang ni okula tsüktiba shiba nungji ano ka yari sema shidi. Ni ya bilema liasü do, ogo. Ado shidak. Kechiba sür bang. Okula tsüktiba ya kanga junga business run asür. Ta sür, joko junga run asürji society ka nung VIP culture to ikongshidi asür. Aser kodang yamaji kongshidir yamaji imlatsü. Aser donation yamaji arutsü. Magütsür tekuru adatsü. Waste spinning wheels pati kati lapoka yu. Printing press pati kati lapoka yu. Ita, ita aotsü. Aji tai. Tongtibangbaji kechi. Pa successful entrepreneur ka asüba ajanga pai nisung koi ka nem employment opportunity agütsüra. Society nem koi ka yarir, government koda yarir. Ta asübabaji, contribution baji aji count asüla. Donation kechi ta agütsür ta asüba putu to masü joko ya. Government-i zünga tashi ta sür ya. Donation agütsüba tema. Yes, nendakba agi yariteper, agütsüteper, Aor sobalibaji ibaji ka lir. Saka asenok aji kanga tongtibang. Aor sobaliba asenok na. Lanua bilemteter, pati ka nung kiyonger nem langkaka bener yok nung, ano to shitoker meyushir dang langkaka miba agütsüner ang to. Awashiji tesashi. Anungji an metsüba unit ka lapok nung nisung kar arur bang nai ninang nungi to langka magütsür bang na to tekuru ama bilemtsüji nai langka agütsütsü ko ya. An ka agütsüdang to nabo joko business-i tasürko. Tasünungji society definition ka yanglutsüla our society. Entrepreneurs temji promote asü atema parnok dangji tekuru ta majatsüla. Parnokji kanjus ta asüba na, iba pa nungji shidak warbang aji success asü. Department initiative kari maishidi. Yes, ni trade commerce background nungi masü, saka by virtue of being the advisor to all these various departments. Kanga dang sashia serious abilemdang, yamai tashidak kar puteter, initiative kar agitsüter department tema. Asenok Naga nunger tema. School ka adopt asütsü. Onok employment, skill development, entrepreneurship-i. Aser class 10-i class 12 tashi nung yangji experiment ka agitsü. Tang normal aoba core system, academic core system ya aji aotsü saka ano entrepreneurship subject ka introduce asütsü. Skill program ka introduce asütsü. Pei sasa, tang la ya shiba mado, pei talent meteta, skilling program akülemi aotsü, dual certificate agütsütsü. Anungji pa class 12 pass asüdangbo, pa academic records ji aka, saka skilling nung pai koba tashi inspiration ngua pai interest lagir. Ni Thailand nung kena aliba mapang, tangarbo class 12 tashi nung, joko pei koleni aotsü tesüi na yadoker. Yes, parnokbo infrastructure create sa lir ko ya. Ni ya shiba mado, nüburtemi election dang sen, appointment, contract, kechi kechi commitment agiba agi government-i yangji temulung agütsütsüba do mapang matoker. Nüburtemi infrastructure shidak demand sür bang create asütsü ko ya. Ta, tasünung, tangji school ka adopt sür, we will, aji experiment asütsü, ibaji success sür bang, joint venture sür, school ajak nung aji introduce asüdangtsü. Saka pilot project ka dang aji take up asür. District ya DIC office lir. District Industry Center. Yangji jokola Entrepreneurship Development Cell ka lapoktsü ta aser initiative agidar. Aser aji ano pa IT service online na mela mela service ya agütsütettsü atema ease of doing business. Jokola upgradation atema, department anir Delhi oa itemji jembidar. Kokarabang item ajakji tekeraba nung upgrade sadoktsü aser itembabaji Mokokchung district nung DIC's office, employment office tem denji akimi aser lanurtem tejangrartemi government program ji meteta inyaktsüla. Nai jangraba ka saka ano asenok iba generation iba sobaliba nungi ni tanü shiba mado asenok agriculture indang sobaliba nungi dangji trade business ang la mali nung koda. Ta asenok entrepreneurship indangba nungji aji tanü putu den, tanü innovative saotsübaji, you need right advice. Counselor tajung nangdaker na atema. So our department can, asenok onok department koba district nung lir ibaji na atema guide ta asütsü akok. Ne sasa jangrabaji ka saka department program balala lir. Government of India-i Mudra loan nenoki angashia litsü, you can Google it. Asenok karibo ashir. Google nungji melira. Ano, it's what we call it, God versus Google na. Tsüngrem dang asüngdangtsü melena Google dang petpet ta asüngdang ya. Chi versus chi na. Tangji you can Google it. Google sang nung yangutsü. Mudra loan ji 5 lakhs nungi 1 crore ta jagatsütsü. Entrepreneurs tem innovative ideas bener business tsüngtsü atema. Ano stand up. Kecha collateral free. Kecha langka mali, collateral mali, security deposit kecha mali, aji yaritsüba. Government of India policy ajung lir. Government of Nagaland ji, department ji facilitator ya. Nenok nungi ta yaritsüba lir. Anungji itemji avail sa inyaktsübaji department, asenok atema department employees temji ter ji. Aser office yaodang, district office yaodang, nenoki bilemba ama temulung agütsür rasa meshirabang, officer tem insufficient sürbang, report sang kodang. You can WhatsApp me. Kodang ya WhatsApp sa report sang. Nenok district office nung officer tem to jangra matema. Entrepreneurs temi jangraba ama, aspirant temi jangraba ama, meyariteter ta complaint sang. Immediately corrective measure ya agitsü. Tang amulaishiko akimi asüng, kiti chitemba arutsü, additional director pa by March jibo director employment skill development and entrepreneurship abentsü. Anungji pa asüng arudang, ano more details ji pa na follow up kar agiang. Industries and Commerce kübok initiative kar agitsü yakümdo. Ta ser incubation center nung NID ama, NTTC ama, NIELIT ama, aser tang SASARD. Item nungji joko seed money, sen tera tera toktsür, iba nungji tera lanurtem, tajungtem shimer, politically shimtsüba masü. Because politically jibo, we also, onok pressure angur ya, olda wa toker. Tas nungji institution indang select ser, best of the best, committed, dedicated temji, creativity alirtemji, seed money agütsür jiwaji. Pei sasa experiment sa mapa kar tenzüktsüba. Lanurkarbo apps tanü asüng joko smartphone nung apps nung ya sensa shia ardo, na dang sempet lirba apps develop sünerbang, onok ya seed money ji finance minister na jembia yarizü merangtsü. Taküm itemji initiative ji kar agitsü. Anungji asenok resourceful bo masü, asenok liability state dang, asenok rongsen atabo mali. Center dang depend sa lir, saka mejemeno state resources, state GST ni kechi angur, aser iba temjagi department nem kechi agütsür, lanurtem anema programming ji kar aotsü. Prime Minister Employment Generating Program, PMEGP scheme. Aji NKVIC nang program lir, saka government level nung administrative approval atema, it comes to us. Tasü ibaji NKVIC, KVIB, DICs temi iba loan indang to shimer. Angashir litsü, ni langka shidiangji. Tajungtiba ka jajao. Rural nung nai business unit ka tenzüknarbang. Ni okula tsüktiba nga aji asünangerba, pa kanga successful küma lidang, iba loan jia akir ano yari sembai nanga pa ya shiogo. Tiyazü mashitakba angur ang to aji. Crore 20 asünung subsidy 35% nada, 25% nada. Angati kümtsütsü, tanüngbaji loan component nungji lir. Saka onoki kechiba aiben iba nungi ya talisa ni tera jangra matemer ta sürabang amount to aika yanglutsü. Aser subsidy to dang agitsü, angati sen to dang agitsü aser loan aser business ji minyaktsü. Ta asüba nung kanga dang mapang talangka aru. Saka na Dimapur nung lanur doctor kabo yakümdo pa iba apply asü. Apply asüdangi pai bank ka den jembi. Ni PMEGP nung ka apply asüdar aser iba ya concept ji ya. Ta pa sasa pai bank ka den. Anungji bank-i task force, DC, Deputy Commissioner, ri anir selection committee ji lir. Anungji bank-i paji adopt sadok. Even before selection is done. pa indang concept to jungra asü, convincing. Anungji bank ti iba candidate bajibo onoki loan ji agütsü ya dang shimadok. Dedication dang lir bang, committed dang lir bang, government program tajung lir ko. Item jagi aji tenzüktsüji. Ta nungji nungnanga teli, onok tena sadok sadok oa jembiang, aser joko asenok salaried economy dang mendeni ashia ama, ita sen inangba yagi dang economy ji aotsü masü joko, the only alternative economy baji joko entrepreneurship baji lir. Aser yang nungi asenok joko putu tasen ka tenzüktsü. Tang asenok tain kümer, asenok tain kümer, nenok tain kümer, nenok guilty sa tebilem. Kechiba sür bang, asenok school system, education system ji, asenok statehood ngur küm 57 dang celebrate asa ta shibo doni. Asenok tangar civilization denji compare asünungbo talangka dang lir. Anungji kecha mali ako. Don't asenok problem what tang kechi tebilemtsü agi asenok shiranger aji atema shisa tebulu. Saka tasüidang panelist temi ashiba ama do, tasüidang temulung lur, kanga dang memejangi, saka point ka kechi ashi. Ola tsüktibe. Tsüngrem. Aser ni kü taküm nunga kuli sütettsü. Shinga ya ni election nunga tokja ta meimla. Legislator rokorong nung ka menja ta meimla. Kübutsü kena di sarasadem. Oda nai mulungba ka mesüra bang, chances ya ajak raksa raksa oda jang ta sarasadem. Aser election iniba ya tera sama ta jang ta. Saka lenmang to lapoka lapoka nang kechi ataloker ajakji kena ina advantage nung dang wave to alunger asü. Tsüngrem temeim indangji experience yaji. I tell you, ni nenok dang share. 1772 nung America independence anguba nungi tenzüker asenok tanü putu advancement. Metemeri sa share ko, Europe country ya onga America-i maobo alima technology advancement indangji Europe country dang ni kenoki balaka ta sür. Aser yangji, takatiba rongnung, takar ka America President Donald Trump. Yaka nü WhatsApp, social media nung, "In America, we don't worship government. We worship God." Atudang tasü ita shitettsü to. Anungji alima karaimba agi Tsüngrem nungi pilatsüsa lanur koi ka lir. Donald Trump tashi government ba ya bener aser Tsüngrem külemtsüba, Tsüngrem temeim indang jembir, America president ka ni. Wa, alima yamai advance küma aor to. Tanü alima tera modernity, modernize tera advance aor sür. Joko Tsüngremji, sentepji, old fashion amai development no. Tsüngremji taküm lir, aser teti yamaji dang sütsü. Shiri inji amanga nokdaker, ola tsüktiba. He's a perfect example ya. Tasü nungji, lanurtem atema, nisungji koi ka lir aji kecha mali. Saka item tang sentepba kisang ya, delegates ajak masü yongma tang sentepba kisang ya kia, tanü jembiba ya seriously agir ma. Tajangzük tulu asütsü, putu tasen tenzükba küma asütsü lanur atema. Thank you. Asenok Honorable Advisor bai shisatsü aika dang agütsüogo aser asenok atema financial avenues memetetba aika dang jangja dang shiogo kanga dang pelar. Asenok ajak tiaka pa ama tashi temetet imala department nung ataba ya. Tang mapang nung asenok MICT oda asenok yangi akimburi mapangji trok nungibo joko tenzüka aotsüba lir next program ji, kokrabangla asok jaka yaruji aiben na den shizümaji terabo ajilang nung kecha masü sür bang aji temoatsü dang otsü kecha mali. Ao dang aji indang indang atur dang shidaktsüner. Ta iba ba jaka temepishiba sa ya question to maruba itsüra matemerko. Ta kata ya ano je ojala ner yang ka asüngdang ner ta sü, ai, most welcome. What's the president la? Studentemi, lanurtemi bilema lidang ni ojang ka shinera, aser ibaji practical nung ajuruba timtem. Aser ibaji ni bilemer Mokokchung district. Tangar nung koma aji memetet saka Mokokchung district atema timtem ka ajuruba ibaji shisa, lemsatepner. Asenok PMEGP scheme asünung kanga dang makmakshimak lir. Iba PMEGP scheme nung ya aiben, aika mungui timtemsa project jenti inyaktsü scheme submit sür, select sür, tang tashi sen manguba timtem lir, aji Chambers of Commerce ya meteta litsü President tsükti, aji odang pa dang ibaji asüngdangra langzütsüba atema, ashi telung problem jenti alitsü saka iba timtem ajanga asenok entrepreneurtem atokner, changrar, project scheme balala yanglur submit sa lir saka item mangdangji ano matalokba timtemji kechi koma asütsü. Ibaji ka question. Anabuba nung Mokokchung district nungi asenok watsü nung ya item itemji training agütsütsü, teyari agütsütsü ta jenti jar aor aser onoki shimer yabo tongtia oang yangibo atentsüla asenoka ta aser or atener schemes tapu terna arur saka Mokokchung district nung relevant masüba karbo lir, kar masü dang timba ibaji dang aser kechiba sür bangla development ajungaji Dimapur, Kohima nung dang privilege ji angutsüsaji criteria ji ibaji alir. Aser Mokokchung district yabo aiben iba nungji criteria nungji metentettsüsa asenok iba laji parnoki meshibaji magütsütettsüsa lir. Anungji iba laji lanurtem dang idea kar ashi nung kanga ajungtsü. Kanga pelar, PMEGP funding agency ji Mokokchung Chamber of Commerce and Industry masü. Anungji ni kechiba magütsür, aji ni ajakbo meshitettsü aji. Saka bank puri ashibabaji, PMEGP, PMRY loan koi ka na agütsüogo, ado loan agütsü ashi angati agütsüba masü. Anungji onoka business ji, sen ji, recovery rate ji onsara poor ji, aji sen ji recover masü ta shibo onoki joko entrepreneur shinga daka trust masür ta aser ya parnoki. Anungji aji ashidak dang aji. Parnokja maitsüteter. Anungji yangi asenoki kechi inyakdir inyakaka ya ochi shia inyaktsüla, kechi inyaktsü agütsü ibaba metsü ya machitsüla. Aserbo ibabaji factor ka ta, anabua factor nung, tangari yanglua aliba project report ka alir, nai mejangraba project ka apply sür, na ibaba nungji adokaka, nai ibaba business ji fail südaktsütsüsa. Anungji PMEGP loan, mesüra bangla kechi kechi scheme nung loan apply asürtem, nai jangraba nendang interest, passion aliba project dang ashi, tangari yanglur yua alibabo tali ta asüba ka odang ni iba tashi dang ni shiteter aji. Tanabuba to kecha ka? Ya oda problem ji, onok ajang ajunga ji iba la jagi face asüba agi, pai funding agent na masü saka pa ya otsüji tera meteta liba jagi pa nem ibaji rasadaktsüner. Anabuba nung Mokokchung district den mepetepba schemes aika dang government yagi bener arur. Aser iba schemes ji Mokokchung district nungbo iba la apply asütsüba, iba la loan facility avail asütsüba ji asenok dak peria mali. Aser itemji kechi ta sür bangla parnoki loan agitsüba, mesüra bangla subsidy nunger agütsütsüba. Tapu terna rasa shir saka asenok yangi Mokokchung district nung applicable masü timba ka atalokba. Yashi yakena training nung yamaji inyaker. Ai, ogo saka asenokbo yangibo facilities ibatemji maliji ta asüba jenti iba laji shia aruba agi, ibatemji asenok schemes tapu jenti liaka, asenok Mokokchung district bo ibabaji tang tashi kanga aika lir, agitar, saka ano tasen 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 aruba jenti aliba temja, itemji facilities melira bangla, asenok Mokokchung atemabo, district atemabo, ibaji angar arur hao junger na. Saka Dimapur Kohima nunga lir masüji to asenokbo mangutsü jaji ta asüba jenti meyipa aruba agi, iba temjia odang meteta lira bangla nenokia odang rasa shidaktsüner. Asenok tia maka ta nibo shidi. Ni government system koda inyakar ni metet. Kechiba asünungbo Kohima, Nagaland calendar nung anguba dang ashi ni Kohima mangu. Anungji ni ajakbo meshitettsü. Saka ni Kohima aser Dimapur nung alirang shiogo, aser government nung alirang shiogo, Nagaland ji Dimapur aser Kohima kisüng masü. Ano district tuku lir. Anungji nenok taki tarutsü ajunga peria akir külen, anüng alo temejakzükbo onok nem takütsü ta nibo kinang personal opinion na ni shiogo. Aji o ka. Government schemes ji tamajung kata mali. Tapu tapu scheme nüngja koja tapu pai ka taru nunga asenokbo kata avail mesüteter. Aser aji mela mela training nung mela mela sayutsü. Aserbo ya lir ko, ya lir ko, ya lir ko ta ashitsü aserbo ato file sa file, abudena documents sa documents, bendener, benerwa ayu agütsüdangbo, itubar nohobo to ta asüba aiben ajangshia lir nibo. Anungji scheme tapu aika liaka ni itemji majung ta ashir masü. Saka ni asoshibo ato mapang indokbang timba asü. Anungji nibo oda ni kechi bener aruteter, atemeta atemeta ka dak ka, ana dak ana ta mena loka atur dang ashi, nibo scheme arishiba project balala tajung aruba nungbo nibo mapang mindoker. Anungji ajibo pei pei choice dang. Ibaji please ado. Thank you. Asen unir Odila Mozenba marudang information ka yamai metetdaktsür, temeim kaketshirtem, AKM mungdang amungbaji, tanü asenok economic revolution ka indang jembiba topic, hot topic ka na, temeim agi asen tarutsü future buji asenok dang anungji, temeim agi iba discussion nung yabo menangdaka, aji compare tenüng ta aser ano maneni AKM ta aser kar kaketshir telongjem ajanga mepeshiba ka metetdaktsür. Jembili jembi kaji ni question ka asüngdangdi. Society ka nungji takar alir, ta aser tensakar alir. Assam bandh asüdang ya, kanga temulung ajak rajema asen Nagaland indang mishili. Kechiba sür bangla asenok AKM amungerji Mokokchung indang jembide. Tatishizüka, Assam ya ita pungu bandh ta shia. So what will be the condition of asenok Aor indang joka yabo condition kodaka asütsü na ta ka ni teti sa bilema lir. Ita pungu. Hopta ka masü kaji. Assam bandh ya joko ita pungu bandh. Ta asünungbo, what is the survival kodaka asütsü ta ka sa bilemer. Anungji oda nenokia iba pa kindang kanga temulung lenjema bilembaji nenokia oda add sütsü nungbo kanga sa pelatsü. Aji oda, asenok ajaki oda yimla tadi, ita pungu trok osa bandh masütsü ta yimladi. Kechisa sür bangla iba tashi ji Ao nunga tang tia nung ya asenok kanga dang tushitsü, aji odang asenok ajaki imagine süteter na, ita pungu trok talangka Ao nungbo. Saka sa ano iba kechiba iba tia jagi asenok aitsüsa kümer ta sür bangla, asenoki reprangdang bangla asen ajitsü agitsü angsangla asenoki meinyaktepa, asenoki produce mesütepa ajanga ibaji lir. Asenok basic needs jibo asenok sasa producer alitsüla aser asenokji ita pungu trok atemajibo chia chimer taküm alitsü, iba atemajibo shisa mopului alitsüsa asenoki inyaktettsüla. Saka aji asenoki meinyaktepa ajanga aser oda kechi resources nunger mali masü asenokji ali peria dang lir inyakti sürbo aser yamaji lir taji asenoki shiba südir saka pei akokba lenmang nung meranga inyaktsü aser at least pei survival atemabo inyaker inyakteta alitsüba society ka asütsübaji asenok tarutsü nükla asütsüla ta ni odang yamaji dang share ji. Ni yangji o ka shidi. Mokokchung. Mokokchung ya location ya atembeta location ka nung amenokba masü. kanga dang strategic location ka nung amenoka lir. Aser Mokokchung nung population lakh 2, approximate. Saka Mokokchungi needs cater sütsübaji district asem. Longleng nung population 51. Tuensang nung population lakh 2. Aserbo Zunheboto nung lakh 1.5 lir. Mokokchung nung lakh 2 senteper lakh 6 Mokokchung market-i asenoki business ya inyaktsüba temsa kar sür nung asenok iba opportunity ji mangur. Aser nai ashiba topic ba nungji asenok warehouse ka Tuli Tsürang nunga ayutsüba onoki kanga dang merang dangogo. Saka asenok lenmang majungba agi, aser infrastructure majungba agi aji mesüteter. Kodang railhead ji danga tonga atutetdir, mesüra bangla lenmangji Tuli danga tongtetdir, Tsürang lendenji danga tongtetdir, nai ashibabaji aji takoktsü asütsü. Aser ibaba jagi Mokokchung kiseng masü saka district asem ji jungjunga peridaktsütsü aser economy asenok revolution ji aser economic sen rongsen ketang, rongsen ketsüng nungji asenok tuluba tuluba kümtsü. Anungji opportunities temjibo aika dang lir, asenoki itemji meteta kari danga inyaktetra bangla, mesüra asenok ajak longjemer inyaktetra bangla aji tamakoktsü mapa ka masü. Aji takoktsü mapa ka ta timlabo kar ta shisemer. Oniri, kaketshir tebidang masü, saka oda taintem ya, oda shilem agi nungbo kanga jungtsü ta asüba jagi, kaketshirbo masü, saka oda tanep nungi tenzüker, onük jembir asemprong lai jembiba nung common point ka angatetbaji, sorkar mapa nungdangbo temulung takütsü saka pei pei sasa entrepreneur iba la mapa nungji temulung agüja inyaktsüba indang shiogo, onük kanga dang tajungtem dang shiogo, kaketshir masüyonga nibo kangasa angazükogo, kaketshirtem ajak ya iba mungdang temer aodangbo honjoli kaka bener senshir amai senshitsü ta nibo bilemra ya. Kanga dang sentiotem dang onük jembir asemprong lai shiogo, kanga dang pelar. Iba nungji jembir dang yutsütsüba masü, angar dang yutsütsüba masü, saka teinyaktsü ka lir ta angatetra. Iba teinyaktsüji Mokokchung Aortem entrepreneurs aika kümtsü asoshi, ta aser tang anükla tsüktibai tatemlen revival Wamaken nung milak senloktsür atuba indang illustration ashiba do kanga dang relevant. Ta aser entrepreneur temji joko tanem tanem tanemi Mokokchung district nungji tajungba tajungba küma arudar, tanem tanemi lokti ajak arudar ta süsemogo. Ibaji ano meji tuluba jangrutsü meji nung, mi jangru ya aliaji petrol tera shiroktsü nung ano tuluba jangrutsü. Anungji, Ao kaketshir AKM yagi resolution ka tan mungdang nung ya, ya joko entrepreneur tem atema ya movement ka joko ya ta tenzükerako ya. Taji sorkar mapa nung temulung agütsür alitsüba ya masü, saka entrepreneur tem timba akümtsüba movement ka tenzüktsüba resolution ka kinungang mapa küma inyaka otettsü ta nibo bilemra, tanep noksa kima nung agiogo, kechi o ka zülu nung ajungtsü ta nia tena oda agisemji asüngdangba obangbai nibo marking a footprint. Tsüngnep ka yutsü ta zülu nung ajungtsü ta shia yutsüogo, ashiko bai aji zülua mezülur memetet. Yamaji iba ya movement ka tenzüker ta ka resolution form ya. oda orangejibo tajungba agi yanglutsü, saka movement ka tenzük nunga, oda iba movement ji joko continue, India nunger nüchiso movement nama ya, mokok Aortem, entrepreneurtem, koda ser tajungba kümaotsü ta asübaji, movement ka yanglutsüla ta resolution yanglu nung ajungtsü ta tebilemba lemsateper. Thank you. Kanga arema amenba asoshi kanga pelar. Aji ni kü tebilemba ka yangji inoksema ni shidi. Entrepreneurship development ji Mokokchung nung takoktsü lenmang aika lir. Number one, possibilities ji onsara. Mokokchung nung sen mali, sen mali, sen mali ta jembi nunga, Mokokchung nung sen kar. Mokokchung nung sen kar. Average aonung saving deposits survey aoba nung Mokokchung nung saving deposits, Nagaland ajak nung Mokokchung nung saving deposits timba. Nagaland nung GST, bebarirtemi revenue agütsüba government nem Mokokchung number two. Dimapur sülenbo Mokokchung. Kohima masü o. Tetezü business regulation ji taküm lir. Opportunity ni shio. Asenok strategic location nung lir ta. Saka yadi hi movement ka tenzüktsü atema, yangi ni lack of community support ta shika do. Community support kanga nüngdaker. Aser ni mashiba o ka ni shinübaji, community support nungji shitakba movement ji tenzükti ta asür bangla, nibo ya bilemer. Nisung ajaki tang ashiba olendo ni repeat mesüli aji arua nunguta lidang, arogo telungi aidaktsüner. Kü tejangraba. Ni kechiba arogo ta aser süra bangla, Nagaland government sen deficit ni yashi asüngdangba finance department nung, ano taküm financial indangbo minyaka ta shiogo. Saka yaküm March 31 tashi nung crore 1661.63 crore sentsü nung aor. Takümja sentsü tsülogo ta süogo, anungji 200 tongtsü deficit. Sensaker dang kechi mishitsü aka ta oya, ni shinübaji. Sensakeri magazübaji kala tanga ta tanga to. Ni kechi asütsü sensaker dang imlar ta sür oya. Saka ni yangi mepishinibaji asenok Nagaland society nung joko arogo takarba. Aser arogo nung ya tapu ana lir. Ka social gospel, ka evangelism. Anungji evangelism ji tang inyakba ama ya meranga inyaktsü. Saka social gospel ji arogo inyaktsüla tongtibang ta bilemer. Ni kanga dang yongya bilembaji, aser ni ya ataloka kü naki ngunübaji, arogotemi joko jatenli na sempet na mura adaktsü sempet tajunga yagi plastic aliang ta aser 1000, 10000 amoktsüli nemeta sarasademtsü yokli. Na furniture kanga inyaka ya sempet akater aika electric renda kata malitetra lir odi. Nia sen 250 nung yang tenzüko business aja tangar ya agütsüba. Kü sen masü. Anungji arogoi electric renda ka aliang, pa dak temulung melemra bangla, oda arogoi electric renda ji alir ta amokjang kodo. Nemeta sarasademtsü yokli ta süra bangla Mokokchung district nung Naga lima nung entrepreneurship ji na rocket nung atem ya totsü. Tatutsüji. Anungji ni arogo nem iba ba ya initiative agidaktsüner. Ni mapang waka ni ano factor ka shidi. Mokokchung nung sen pai kaji liaka, Mokokchung nung, in Mokokchung we have money, there is money, but there is no purchasing power. Aji kanga dang economist yangi professor kilang labo süngmanga nga litsü oya. Sen kar nung koda ser purchasing power mali ta. Sen kar saka purchasing power mali. Aser ibabaji ni mungdang kidangi aidang, mungdang sanger ajak yimten, ni anir arogo tensemer student aita lir ta asüba agi ni iba o ya ashir ya. Yangi asenok arogo lir, yimten lir, aser kaketshirtem ajak lir. Ni yangi shinübaji, Mokokchung nung sen kar nung purchasing power malia ta asübaji langzang ta asür bangla ni ita langzütsü. Arogotem nem, aser ya arogo, arogo asüba ni arogo attack asür masü. Arogoji, arogo ket nung sen akaba ba jagi arogo ta ashir ashi. Hao arogoji kar kala pastor ba ita sen magütsüter aika lir o. Saka sen akarji watsü asünung ni watsü watsü ta jembila ya. Arogotem nung asenoki tenla abenba ya, arogo tulu aika nung bank-i moteter. Anungji jokoji dead end tatembang aji joko. Kechiba bank-i moteter, parnoka problem kar lir. ABAM nung financial management training agidang nia aja nia hao ta süogo. Tang demonetization ba yagi, joko system ajunga do alen ayuji, arogo sen aika sen kidangi moteter. Sen kidangi moteter bangla market-i koda aitsü. Aser arogotem jagi ait kaji joko aji, ao parnok ya oda, aji tesayuba ama, oda moatsüdir sü memoatsüdir, oda tendangang ta aser bendener o, saka parnok dangi aiterbo ju mejurang to ya. Anungji ibaba tangatetba ya tera melenshir joko evangelism ba dogi masü, joko social gospel ba lendogi tera meper, ibaba mapa ya joko hang ta süra bangla joko sen circulation ji tenzüktsü. Joko sen circulation ji tenzüktsü. Ta kodang südir asenokji entrepreneurship ja ni tang mezüng ashiba do ataloktsü, aserbo sen circulation ja kodanga stagnant masü sendo lungpet alungtsü. Ta odang mapang talangka agiogo, saka bilema aliba ka shisemer. Thank you. Ni iba nungji metensa, odang ojang ka na shidi, asenok ao local market ja target asütsü, aser Mokokchung nung purchasing power ali mali ibaji tsüktiba tang shiogo naji. Saka sa ano asenok entrepreneurship ji, ibaji develop sa bener odi ta sür bangla, lenmangji aika dang lir ta na süng. Yimdak yimtsüng nung alisang to ya, iba mapa nung ya inyaktet. Kechiaser asenok agricultural aluyimer aika lir, aser chiyungtsüji aika produce aser, ni odang onok yim Longküm example ka shiner, bingana aser aonsütsü to tesümatsü produce aser, saka sa tayokdak mali, na Mokokchung market nung to tayokdak mali ta pangdaka aküm. Aser Watsü market nung nokdaker aja ayangdang ni shiko alung alur Mokokchung nung yokang ta na parnokji center agi ayoker ta yamaji inyaka arogo aji local market situation. Saka sa the next year parnok Dimapur, Kohima aser tanga nung arrange aser, ta ser iba item jaka jagi gari arrange ser benerwa ayoker. Sür bangla aji agri-based entrepreneurship ta sünung koma ser, koma inyaker ta sür bangla kar reproduce aser wholesale nung bulk nung bener ano kari wa ayoker. Sür bangla producer ka aser ano tayoker. Aja jokola entrepreneurship of employment opportunity ka adoker sünung naji gari nüngdaker hire ser aotsü aji gari ka kibur baja employment ka agütsüoji. Aser ano benerwa market nung yamaji tanga market nung ayoker ta asenoki local market ji dang target masü saka sa tanga market a explore asütsü chances lir aser ta na süng global market tashi alima ajak nung asenoki capitalize asütsü, ayoktsü asoshi access sütettsüsa lenmangtem lir tang asenok yangi panelist pa e-marketing, e-commerce iba nungji inyaker. Sür bangla yamala ajangaji asüngua asenoki asenok kechi inyaker ibaji alima ajak nung, Naga lima nung dang masü, India lima nung dang masü, saka ano dang mela mela dang asenoki tanga market jagia internet ajanga, e-marketing ajanga explore sütettsü, aser asenoki yoktettsü akok. Taji asenoki odang tila ka nung dang focus mesüli, saka sa lanurtem lenmang aika dang lir, taji ibaji explore asütsü. Aji tsübua tebilem, tayokdak malitsü, mesüra ni koma asütsü tebilem, saka sa koma opportunity ji kong lir, ibaji dang bushi nung asenoki entrepreneurship movement ka tenzüktsü, ibaji takoktsü lir. Asenok local area nung dang masü, Mokokchung sasep nung dang masü, saka asenok views asenok langaji broaden sür, asenoki inyakra bangla lenmangji aika dang lir. Ni ano dang example ka shiner, tanü asüng WhatsApp nung, kü nung, kü ka dia noksa ka arogo, Aor Tsüngkutepsü vice ko dia, tsümar ka dia semer, noksa to tangokogo, sür bangla ya kechi na, ta sür bangla aji market lir ko aji. Asenoki local weavers sü atakertem to encourage asütsü, aika nem taktaktsütsü, sür bangla ji employment aika nguogo. Aser sü to taker bena arur kar nem arudaktsütsü, jokola aja self employment na, ibaja entrepreneurship. Aser aji bener wor, kechi asenok Mokokchung market dang masü ko, aser külen Nagaland market dang masü ko, saka Rajasthan lima tashi ji bener wa semdar ji oda asükba atema parnoki asenok Naga shawl ya kanga dang demand nung lir, item ajakji asenoki explore sütettsü akok, anungji asenok opportunity ji dang, aser information ji agitsü, aser opportunity ji asenoki capture, iba nungji capitalize sütettsü chances ji aika dang lir, taji temulung ila mebilemtsü saka sa, ni ya kechi inyaktettsü opportunity ji kong lir, ta na networking ji asenok tera olushia yanglur, asenoki inyakra bangla ibaji takoktsü lir, aser iba ama movement kaji tenzük nungbo kanga dang ajungtsü, aser kechi agi dang masü, AKM kechi agi dang masü, saka sa tsüraburtem, aser arogo society, item ajakji külemi teka amteper war bangla, asenokji role model ka asütsü, tangar kin asoshia na, taji temulung olushidi, aser iba ya jembir dang anentsüba masü, saka mapa küma inyaktet nungo, kanga dang ajungtsü ta ajungshir. Onir, mapang waka ni yangi asenok economic revival ta aser entrepreneurship movement ka tenzüktsü indang jembidangji, odang ka dang ajungshir aser kodang AKM iba kar mungdang sentong ya angu, sentong ajak rongnung yasa tajungba ta bilem, ta aser ano onok jembirja, kilangla, tsüktiba, senepba parnok angudang, aji kanga dang tener ta sarasadema dago iba jagi, aji yangi atentsü arogo aser parnok nungi business inyaktsü idea aika nguogo. Tang asenok economic revival aser movement ka adoktsüba atema ni tebilemba ka yangi shinübaji. Tang asenok shisa sayurtemi, tuyurtemi asenok dang ashiba mado, asenok limaji takar, asenokji takar, saka asenoki item rongsenji amshia rongsen meyangluteter ta asüba tebilemtsü. Anungji asenok tebilemtsüji, asenoki temoatsü identify mesüteter. Aser asenok nem aji temzüng ozüngi temeten agütsü alibaji asenoki ibaji memeteter. Ta asüba jagi asenoki business meyakteter. Ta ibaji bilemer. Asenok ibaji kodang bilemdir, ni teti bilemer, asenok ya business inyaktsüba nung, rongsen bushitsüba nung, sarasadema melentsüla. Asenoki teti Tsüngrem dang sarasadem dang ya, Tsüngrem, kü taküm nung, onok lokti nung, tarutsü nung, lendong timtem lira bangla aji aginjang, lendong timtem tarudaktsü ta dang sarasademer. Saka asenoki iba putu nung sarasademtsübaji, Tsüngrem, onok nem nai iba lima nung moatsü aliba rongsen temoatsütem reprangtettsü, identify asütsü atema, iba tenükji, iba shisatsüji agüjang ta sarasademtsüla ta bilemer. Ibaji bilema alidang, ni yangi asenok shisa tuyur aser yangi kakashirtem, iba movement, iba revival adoktsü atema ya masü nung koda taji bilemer. Ni nguogo Mokokchung district kübok, Dimapur, Kohima ji ken yutsüdi, Mokokchung district kübok, Tsürangkong, Mangkolemba, Tsütikong, Changtongya ta ama subdivisions tem nung weekly market Hopta nung ken, Budhbar, Bristibar, Shonibar na sütsü akok, ken lapoker, amener. Ibaji kodang reprangdangdir, iba jagi asenok economic atur masü aluba angur. Kechiyong iba market nungdo tayoker ajak to Amkru nung atur, Morani nung atur temsa. Aser parnoki atuagi hopta biyong chiyungtsü to asenok dang yoker alur, anungji asenok aji Tsürangkong nung, Mangkolemba nung, Tsütikong nung, Changtongya nung, dokan tilala amenertem to aji shibangtsüsa akümer. Anungji buy local ta asüba nungji buy local from locals ta ka aser, asenoki weekly market ji kechiba mamentsü. Amentsüla, saka tsümar anir atuagi masü. Asenok lur bener atuagi amen nungbo shitakba iba economic sense, iba marketing sense baji, asenok tajangzük atema shishilemba baji, iba nükjidongji atongtsü. Taji taküm nungi kar mungdang aliba iba nung ya asenoki temzüng ozüng ka, pangzüng ka renemer, hopta nung ken amenba weekly market ji kong südir saka Mokokchung district nung tsümartemi anir atuagi meyokdaktsütsü. Saka asenoki ayoktsü ta ka asünung revival ji adoktsü akoka ta bilemer. Tanabuba nung asenok nem temeten agütsü lir, temzüng isa memetetba agi asenok akoksabaji Inner Line Permit. Inner Line Permit ya Naga nunger masüba purtem nem, mesüra bangla Aor masüba purtem nem, Mokokchung nung atuagi, kümsa küm, senso küma dokan amentsü atema magütsür. Ibaji illegal aji. Illegal amener saka asenok ibaji illegal ata memeteter. Tang Manipur nung yashang ILP agütsüogo. Parnokbo aji hopta tsüngdasa rules yanglur ji implement süogo. Iba implement asüba nungji ILP ji, ILP shirnok nemsa agütsütsüla, koma agütsütsüla ta asüba category lirji. Anung parnokji local tourist asütsü akok, visitors, mesüra bangla labour tem mapa yangi arur. Asenok mapa yangi tsümar maru nungbo koda asütsü, parnok nem agütsü saka labour permit asütsü ji ILP ji. Ta asüba mado, aji category balala lir. Saka kümsa küm dokan permit, aji commercial permit ibaji amer senso küma asenok oshi, asenok dang nungi tajungba jembia alitsübaji temzüngi memelar. Aser asenoka tang tashi nung ibaji metetbo, angatetbo jo meshiogo. Taji akimi atangji Survival Mokokchung inyak, movement tenzükba agi kanga takok ngua arudagi, iba denji metenloka kar mungdang resolution ka, tang nungibo Mokokchung district nung ILP holders shinga dokan amentsü memelar. Asenoki mashunga memelar ko ozüngi. Hopta ka atema, hopta ana atema dang agütsür ILP ya. Nükjidong ka atema. Taji shirnoksa aji küm junga, putu junga, dokan amener parnokji ozüng anema. Taji ILP ozüngji shitak amshitsü atema ILP holders tem nem dokan memendaktsütsüba iba pangzüngji ka renemer külen asenoki iba revival, economic revival, economic movement ji tezüng nung jungtisü. Tabaji oda kanga ajungshiba agi kü bilema ka shisem. Odadi ojang ka shidi. Tanüba nia iba point ji bilema liko. Iba weekly market amenba ya kechiba asenok Naga nunger asenok, our youth temi ya dang asüonga iba ya tsümar nem chance agütsür. Kechiba mementeter. Kechiba ya iba opportunity ya makir ta bilema liko. Anungji, kodang asenoki tangar nem chance agütsür, opportunity forgone. Asenok atema income ka earn asütsüba do, watoker, aser tangar nem chance agütsür, aser iba jagi asenok economy alur aji. Taji, iba yabo asenok Aori danga amen nung koda ajungtsü ya opportunity ya parnoki mangur no ta ni tanüba aji bilema liko aji, taji nai ashibaji kanga dang shitaka ta, iba revival tenzüka aotsüba, iba ja agenda ka amer, teinyaktsüka amer, Ao nungbo ajungtsü, asenok local temi inyakteta lir to meinyakteter masü, asenoki aji takoktsü. Anungji ibaji anoka inyak nung kanga dang ajungtsü, aser iba ILP amer shinga nem work permit magütsütsü, aser parnok nem dokan permit magütsütsü, ibaji kanga dang shitak lir. Temalen iba Survival Mokokchung to metenzükdang, kena noko Muslim nunger benjong ka liasü. Aser ni town to gari nung ta süya aodang, town to, dokan to almost all the shops, dokan to shibanga toker liasü. Aser kü mulungjangi aro, ari, ya kechi hisap, asenok Naga nungerbo mali na. Aser ya kechi inyaker, ta asübaji ni Mokokchung ya atuli, Ghaspani nung inyak, Sasar nung inyaka liasü Agri College nung aser agi atur Lumami nung join süli ibaji angudang ni süngmanga bilem. Aser iba mapang nungji, langa, okula langba ya liasü, MMC President, shiba ajal. Longkumer na, Longkumer iba ya liasü, ta aser, benang nükshi. Aser ni batena ibaji lemsatepa liasü. Ta aser ano kobi melidang, AKM-i iba ya take up asü, aser Survival Mokokchung to inyakogo, oh, aji shitaka ta bilemogo. Ta iba yagi asenok, iba nungji, iba nung ya ajemdaker tuluka, asenok entrepreneurship development nung ya aruogo. Taji iba ya mapa tajung ka, anungji iba ya ano tali akangshia, inyak nung ashiba amaji, inyak nungbo kanga ajungtsü ta ni bilemer ji. Tang pelar tetezü akümtsü waliba medenbua, aser yangi shisa lemsabang onük jembirtem. Yangi tirtem ya shiogo, buy local ta shiogo. Aser ano presentation nunga local tem nem sen agütsü nung koma, yamaji ali nung local nem nunga agütsü nungbo, terabo asen local aortema yamaji gain asütsü, benefit asütsü ta süogo. Saka, I might be wrong, and my mindset might be a little bit narrow. Saka ni ya shiner, asenok same product, when the locals are selling it, parnoki sell asüba mapang nungbo senji, it costs, you know, 30% higher than the non-locals who are selling the same product, same thing. Ta süba jagi aiben asenoki local dokan nungertem, mesüra bang shop nung aotsü masü saka parnoktembo moteter. Kechiyong parnoktembo ano, sometimes we also love to bargain also, but we cannot do that also with the locals. They are straightforward, mali nungbo malitsü, ali nungbo aliang, tang shia doker. Saka when it comes to non-locals, at least the same product, but they are willing to sell it with a lower price. That is why I believe entrepreneur nungji, entrepreneur asü nunga aika, joko iba nungji mesüdaker, joko sell masüba aika lir. Aser yamaji tanga jaga nungi arudema, joko non-local tem dang timba aor saka local tembo moteter. Kechiyong parnoki same price, same product ji, ano jenjang tamaba nung ayokba agi kanga dang timtemer. So, would you please enlighten us so that we can go and, you know, go and buy with the locals? Because, you know, ni atema ibaji tera difficult ka, tera timtemba ka lir. Anungji, iba nungji nenoki koma ka bilemer ta ibaji ken enlighten südaktsüner. And I believe that we are talking about ideas, but first we need to know our weaknesses. Then we can talk about ideas and go forward. Ta ka ni kenang bilemba ka ibaji shitsümer, kanga dang pelar. Iba nung sendakbaji ni odang oka shisemdi, asenok panelist tsüktiba ashibaji shidak lir, buy local, na, local dang nungi na alitsü, ta sür bangla multiplier effect ji alitsü, aser asenok economy ji ajungketsü. Ibaji economic theory nung jungjung na shia lir. How many times asenok senji, asenok teka nung melenteper, teka circulation of money, ta economy within the economy aji senji circulate sür bangla asenok economy ji iba ajanga ajungketer, ibaji kanga dang tongtibang. Ibaji lir saka sa asenok local temja ni ya bilemer kera dang tanü sa tanü takar kümnüba ibaji lir 100 nung 100 meshir saka kodang tsümarji tsümarba jagibo, komti koribo, 10 toka to komti koribo, 20 toka komti koribo, kinibi na asenok attitude ibaji melentsüba lir, tsümar dang nungi asenok angazüktsü tulu lir, anungji asenoki oa ashitsüba inyakertem dangji ashitsüba aser AKM-i amer iba revival ji nokdakdang mezüngbuba entrepreneurship training, training ji nüngdaker knowledge ja agütsütsüla, tangar kechi koma inyaker, customer den koma deal asütsü, customer ji, customer can make you success or fail. Customer-i decide asütsü nungda, ibaji angatettsü nüngdaker, aser tanü tanü takar kümnüba iba attitude ji melentsüla, aser customer dang asenoki tajungtiba agi parnok trust ji build up sa inyaktsü. Aser kinibo monole kinibi, ni kinibole jabi ta asüba iba attitude aser mobile dang nemshir, aser itu kiman ase ta asü. Lir mali, memeteta, kodang arutsü, memeteta, na, yamaji dang inyakar, ta sür bangla asenoki tanabuba meyipa moner to iba local dokan dagi asükümer nung oda, aser yamaji attitude taji, iba ya atema dang training ji nüngdaker, taji nenok kodang entrepreneurs tem den tetsüng ajemoka külemi jembidir training ji kanga dang nüngdak koma attitude ji asünung, asenoki ajungtsü, aser tanü takar kümnüba iba attitude ji melentsüla, aser temari koma reasonable sa price meshir, iba maji asenokia yoktettsü tim, asenok dang, asenok local jagi war, local dangji alitsü sünung naji, taji, ibaji training kanga nüngdaker, aser parnok ajungshitsüla, yamaji meinyaktsü asoshi. Ta sür bangla parnoka takok ngua, asenok local temji takok ngua inyaktettsü, aser customer satisfaction ja, parnok nem jungjunga knowledge ji agütsü nungbo, parnok ya iba amaji angazüktsü, asenok ya ano entrepreneurship concept ya mangazüka ya memetet taji, ibaji parnok nem metetdaktsütsü. Ta sür bangla koma aser takok mangutsü, asenok ya takok ngua inyaktettsüba lenmangji lir ta ni lemsateper ji. Iba dakji senloka, ni yangi oka shidi. Kechi sür na ajak nung etiquettes ka lir. Aser asenok ya shia zünga metetba society nung ainji social etiquettes a lir, marketing etiquettes a kar lir. Hao alinra aliang, malinra tali, ta asüba attitude kar. Ta asübaji aji, tang ashibaji lack of training, lack of entrepreneurship training. Anungji ajibo sayura bangla angatettsü. Aser aji maneni dang sayur dagi, tanü süngdar tajungba süzao. Anungji yangji angajema lidi. Kechiba local product tasakba, aser local li ayokba product tasakba, aser tsümari ayokba product temelaba. Ya, joko na terabo shia zünga meteter nai temesüng nungeri züluba doa na ya züngteter, anungji na tongtibangsa local entrepreneur temi marketing etiquettes amshitsü meranger. Anungji kechi shidak, ibaba jagi yoknera shi, sen 20 oset ka nedang sen 10 agi yoker, na peladaktsür yoker, memeteter ka arudang, pa dangbo sen 30 agi ayokba do, ado aji tsümar dakbo lir. Kechiba asünungbo parnok dak marketing etiquettes ji maka. Aser ya asenok tamanger ajak ya, business inyak ajak ya Christian a ta sürji, ya corner ka nungbo, ado tamangba do atrabo inoka lirji, metettsü munga, pa attract asütsü atema sen 10 agi alir yoker, sen 30 pa dak maritsüba ba do, ado pa dak onok indang conscious agi aiben magizüka. Iba ja factor ka lirbo. Hao, tera tasakba ta asüba ya shidak. Saka ano yangi ka. Buy local ta asüba nungji asenok ajunga yagi azünga shidi ta süra bangla. Kechiba asünungbo, asenok ajak ya Indian economy nung alir. Asenok foreign ni yimzüka Bangkok ki ayutsü ta asüdang Indian government ni asenok indang sen kui bener ayir. Kechi nüngdak atema ayir ta immigration nung asüngdangba to asenok Mokokchung nungbo mesüra Nagaland nungbo mesütettsü ya. Anungji yabo nai angatettsüba dang, Nagaland gate nung na aludang, police na sen koi ka Assami bena lura check masütsü. Ya nai angatettsüba dang. Ya iba nung ya nendang moral responsibility ka litsüla aser, ni tang nungi asenok joko local tendang shishitepti. Mesüra bangla local market nung dang ni aiben ashir ko ya, tsümar den asünunga. Ya Mokokchung nung, Tuensang nung, Dimapur nung, Kohima nung aliba tsümar community yagi ya asenok kanga yarir aodi economy nung. Aji part ka ta. Anungji local market nung alidi ni ta kodang südir. Aser nisung ajak ya aji chichia shitakba nung inyakdir, nibo pa nem sen 10 agütsütsü melen, sen 20 talila agütsüba atema nibo tesasa ta sür ya. Sen dak nature ka lir. Aser iba senji, sen dak asüküm lir. Sen dak ajema ajema mementetba nature ka lir. Ya nenoki angatettsü asang mangatettsü ni ashitsü makok. Saka ni shinübaji, kodang local law, local nani, Mokokchung kisüng nung ni ta kodang südir, for example, ni Dr. Kilangla nem sen 10 agi oset alitsüba ka sen 20 agütsüba do. Dr. Kilangla indang bucket nung aji semer, ajema ajema magazütettsü. Aji sendang aiba nature ji lir. Anungji senji choktsü tenzüktsü. Shinoki sen pei keti bener arur, alimer nung dang shibanga ayur, ajibo paper dang aji. Senji amshi nung sen ashi, ni sen aika kar ta ser, rizünga dang hoard südang ibaji, aji newspaper dang, takidak maka ji. Anungji pa nem sen 10 agütsüba, talila agütsüba do na tejashi. Ni ta süra bangla iba sen do na dangi ken nemi partsü. Choktsütsü nung koda. Choktsütsü aji. Indokang, indokang, indokang ta arutsü nung koda. Anungji aji dang tera level balanga nung jembirji aikati mangatettsü südi. Saka shitakba aji implement asünübo nai hao süsü. Hao. Tajungba, aser talangba. Paji ya asenoki bushirang ashi, kena ya muyaribo ita masür ya. Muyaribo, marketing nung nibo muyar tesalokba. सामान भी भल दिबी, पैसा भी लुबी ta shir. Asenok Aorbo temelemba, taretba, tajungba, tuluba do aji ta yur, sen 10 agi nungshi tenzüktsü. No, no, no ta anemai tashi, tok tamai tashi nungshi tenzüktsü. Marketing ethics nung ya marur, customer ya angatettsüla. Product tajung meshangko, aser senji takazü tima agüjangma. Nendang mentality angateter, tsümari iba ya neden sayar. Anungji asenok customer temja, etiquettes, marketing etiquettes as a customer, koma asütsüla. Atu kanga junga meteta shishilemba nung. Shitakba price kecha ya agütsütsü tsümari indang nang shitsü nung ta. Aji paper ashaki meteta karo. Anungji yabo asenok ano tenük ano melapokba ka sayur ya. Anungji yangjibo terata. Yangjibo terata ta, oda nia tangatetba ka, aji shisemari. Kanga dang pelar. Asenok aika dang asenang na litsü, jembi na litsü, saka ano aji mapang agi memelar ya. Anungji iba nungji asenok süngsa shitsü ka lir. Taji, odang tao nungbo iba nungji dang anena ta line. Kecha masü na? Okay, Forbes list nunga nisung aika mayur ne. Tao nung ishi ayugo. Taji, tao nung entrepreneurs nungji list nungji na ibaji, ken iba jagi tajanga tangtsü ta, timla tulu ayur. Tao nung, par semi tesüngmangtsü junga shilem agi asenoki pelar bang ken taka maloktsüdi. Thank you so much to all the panelists. Ta sir, yangi olung ka nung imai ka tettsüdi, asenok resolution proposal tajung aika dang tsürabur aser panel nungi arogo. Aji number 1 nung asenok AKM iba ya tenük tenük anga nungbo asenok atema tajangzük asütsü ka, not to allow ILP holders to open shops or issue work permit in the Mokokchung area. Okay. Number 2 nung, not to encourage weekly market in the Ao areas. Ibaji ka, aser asembuba nung, reach Arokus, Aroku ajak masü, reach Arokus to work out some modalities to encourage uprising entrepreneurs in availing them mere capital at least. Taser modalities ka yang nungbo. Ojang ka dang ya bilema aliba ashiba ni ojang minute ka dang agidi. Arokotem ya aji shilem agitsü nung kanga dang pelatsü ni bilemer. Because arokoi missionary merjang teryoktsüba nangzüka lir asenok ajaki angashiogo. Okay, taser bang we can be a missionary in different manners, different ways. For example, arokoi nisung ishika iba ba nung ya yaritet modalities yanglua. Parnokji banker ka amai. Taser külen with proper examination, no. Ta asünung, asenok Aor ya, Nagaland nung 5000 parnoki apprise asü. Na, ajungket. Ta asünungbo, ter shilem ya merjang anena ita shia agütsü nung, ibaji crore ka ta ita nung. Crore ka ta, nisung merjang pongoi, ter shilem merjang anena agütsü nung, it is 1 crore rupees in 1 month. So, iba sendo agi missionary mapa inyaktetja do. So it's a deposit only. Return ji sashi arutsü, anungji asenok apa mianir baba ya, ken bilemdangdi, ta olung ka nung ratettsür. Tashi, jangartem dang menogo, kanga dang pelar, tarutsü program bur ya, onoki kanga dang langa agiogo ta tebilem, because ya ajak ya asenok asoshi. Na, ka teter bang, ola tsüktiba, rokora nai nokba maji, aji nok nung aji aolima tasüng aji employees dang asütsüji. Taji, asenok ajaki, arema menogo, temoatsü kaogo, aser shilema tajung agiogo kanga dang pelar, tatembang sarasadem agi dang yangi, comperes nem mapang tetsük agütsür. Thank you, Mosen. Asenok mungdang shisa lembang onük jembir Wapong K. Temjen Jamir, editor Tir Yimyim-i, delegates ajak nem tanü indang Tir Yimyim paper donate aser, ibaji yindotemi hall gates nung alemtsü. Mungdangertem tenüng nung Tir Yimyim editor dang kanga pelaba lemsateper. Tsüngremi maneni moajangma. Ano, this one is for all the delegates. Tonight's extravaganza by Khar Students Union will be postponed to 7 p.m. So it will be very good if we all can smartly fresh up, eat and dress well and be back here on time so that we may start the show. Thank you. Mo idang dang ne, sarasadem ka agia tembangtsü, asenok watsü president la dang, sarasadema tembangtsü mepishir. Asenok den ni sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, sarasadema temoatsü ne dang meshiba ama, onok kanga dang temoatsü ngudaktsü nung, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Talisa yangi ozü onük jembiri, koba teratet tajung agi lemsadaktsüogo ya, Kibuba Yisu nai parnok nem shisatsü agütsüba di ta ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Parnok shisatsü onok nem agütsüba ajanga, ozü lima tajungtiba nung renloka aotsü. Tanü nungi, taonung nungi shir Oba Tsüngrem, ozü lanular, lanusangertem, nai shisatsü balaka tejangraba adokdakjang. Revival tajung adokdakjang, milak tasen jangrudakjang, yamai mejanga melili Oba Tsüngrem. Metalokba lar melili, saka pei sasa tetsüng ajemeta nokdaktettsü. Nai moatsüba sempet, nai agütsüba sempet ajunga amshitettsü. Nai Kibuba, lenla balala ajunga nung nai yariangma. Tarutsü nükla item lanurtem yako Oba nai ajungketa temaba nung nai amshiang shisatsü agüjang. Oba Tsüngrem onoki iba ki tenüngsang agütsü senshidi na mesenshiba tanela ki nai nükang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer Oba nai koma mulunger yamaji dang sa. Amen.